Tere õhtust, head hokisõbrad! Siit Narva jäähallist, kus kohe-kohe on algamas pronksimäng. Nordic Power Hockey Liiga selle hooaja, 17-18 hooaja, siis pronksimäng, kus omavahel kokku lähevad põhiturniiri kolmas Narva Paemuru spordikool ja põhiturniiri teine, vabandust, põhiturniiri neljas HC Vipers Tallinnast. Nii et põhiturniiril tehtud tulemused praeguse seisuga kõik pädevad, finaali jõudsid põhijooaja võitja Tallinna Viking küll läbi väikeste raskuste, nimelt pidid nad poolfinaali mängima kolm mängu ja teisena jõudis siis puhaste paberitega finaali Tartu Kalev Välkes oli põhijooaja teine ja kolmas ja neljas siis praegu siin omavahel hakkavad täna müdistama ja mäng juba läks lahti esimene tsooni viga, Paul Sillandi oli jõudnud liiga kiiresti tsooni ja viisiku kaaslane Daniil Fursa ei pannud seda tähele. Nii et jah, on siis selline loodetavasti põnev kohtumine tulemas, kuigi pingid ei ole kummalgi võistkonnal väga pikad. Tallinna võistkonnas on 16 mängijat, 17 mängijat vabandust, Narva võistkonnas 16 mängijat täna, nii et kolme viisikuga ja natuke peale mõlemad on sellesse mängu tulnud. Vipersil oli eile Tallinnas suhteliselt raske mäng all, Vikingiga said nad seal päris lille õhtul kella 80 algas see mäng eile ja said päris pikalt mängida, nii et ilmselt on väsimus jalgades. Narval jällegi oli vaba nädal, aga noh, Narva füüsiline vorm ei ole meil teada kui tugev kunagi olnud, nii et eks siis näha ole, kuidas tänane mäng kulgema hakkab. Ja mina siis täna siit Narvast kommenteerin seda koos Keviniga. Kevin Parras istub minu vasakul käe, mina Raunu Parras, nii et katsume selle mängu siis võimalikult hästi teieni tuua. Ja tervist ka minu poolt ja tõesti ei ole liiga palju mängijaid kummalgi meeskonnal koos seisus, aga usun, et see ei takista mängu mängimast. Ja esimene pealevise siniselt joonelt ja on hea võimalus praegu ja pani ära Konstantin Ljubobratjec lõi siis esimese värava selles mängus. Ei ole minutitki mängitud, kui Dmitri Rovda sai üle mängitud. Kõigelt hea pealevise sinise joone pealt Litter põrkas uuesti sinna Vipersi mängijale sööt värava ette ja sealt siis tegi väikse pausi Ljubobratjec, see viskas selle litri ära. Ja tundub, et sai selle litri paigutada sinna padja ja kinda vahele, et ei saanud seda litrit päris värava katusesse tõstetud, aga sellest piisus. Jah, tahtis vist panna katusesse, väravaht ootas ka katusesse, vise ei tulnud hästi võibolla välja ja läkski täpselt sinna, kus see pragu oli. Nii et oli õnne ka kaasas. Et siis Narval Bogdanov tuleb litriga tsooni. Saab pöökin. Nüüd Vedev peale vise. Jõud sai Vipersi mängi hokikepi vastu. Zabrõkin sai litri uuesti Vipersi kaitsete käest kätte ja kaotas selle samamoodi. Lefkovic söödab ette uuesti Ljubobratjec tsooni viga. Kiirustas natukene Kurtavoi tsooni minemisega. Meie väga, väga täpselt nägi kohtunik. Ei saagi pärast, et isiklikult enda silmaga ei jõudnud näha, kas oli tsoon või mitte, aga tundub, et kohtunik nägi natuke paremini. Kohtunik vaatab seda joont. Meie siin ikkagi päris joone peale istub. Arva võidab lahtiviske. Nevzorov paneb litri sügavale, läheb ise järgi. Pusakov ja Kulakov on tema ründekolmiku kaaslased. Hästi praegu Nevzorov avaldas survet ja said litri kätte. Kulakov värava taga. Pusakov tõi litri värava ette, proovis sealt ärava nurga alt panna litri väravasse, aga oli valmis väravaht Šumihin. Ja nüüd sinise joone pealt Narva peale vise. Patrushev oli peale viska ja Šumihin nägi seda litrite püüdis. Sarnaselt eilsele mängule Vipersi kolmas viisik ikkagi suurem osa eilsest mängust mängis enda tsoonis ja praegu esimene või võibolla oli teine vahetus, oli ka ikkagi surve all kohe enda tsoonis. Narva võitis lahti viske, aga midagi ohtliku korda saata ei suutnud, peale viske ei jõudnud, Sillandi sai litri kätte, sööt ette, Mamatsjanovile ebamugav sööt, ei saanud Mamatsjanov kätte seda, juba uuesti Litter Narva tsoonis ja nüüd pannakse Litter üle porte,
kohtunikud ei näe siit, et oleks Litter, et oleks ühesõnaga rikkumist, et järelikult Litter puudutas tee peal midagi või kedagi, et sellepärast 2 minutit sellest olukorrast ei anta. Kohtunikud täna peakohtunikuna Artjom Jeremejev, Soome kohtunik, hetkel kohe ei tule nimi meelde, Mikko Raudio. Raudio, täpselt nii. Ja joone peal siis Andrei Ivanov ja Toivo Tilku. Ja nüüd Mamatšanovil värava taga oli, proovis värava ette sööta, kus oli Sillandi. Sillandi on siin playoff mängudes, kolmes playoffis, igas, playoff mängus, igas mängus on värava pannud, et oli jälle kohe valmis seal minema ja tegema, aga seekord ei jõudnud Litter temani. Tšekotov puterdab natukene sinise joone peal, aga suudab siiski selle Litteri Mamatšanovile toimetada. Mamatšanov paneb sügavale. Arvo kaitse läheb järgi, Fursal õnnestub Litter kätte saada, Sillandi on võimalus, ei visanda ära. Ja sarnaselt eilsele, samasuguse Litteri sai sinna värava ette, üritas jälle sinna kilbe jälle selle toimetada, aga Rovda oli valmis. Midagi sai Rovda ette, ma ei saanud aru mille ta siin ette sai, aga midagi ta siin ette sai. Järelikult Rovda vaatas mängu eile ja teadis, et Sillandi läheb sinna seda Litteri paigutama. Ja siin on Kurta Voil juba Bratjets ja kes see kolmas on, number 10 on meil. Ei ole Romanov, kes on number 10 on. Keegi noor mängijatest igal juhul. Kuzminov. Lahti viske narvalased võidavad ja said ka Litteri minema. Oli Zaprõkinile sööt ette, pika Litrit ei tule, sellepärast et Zaprõkin jõudis, Narva mängija jõudis esimesena Litrini. Nüüd võtsid kaitsemängijad, siiski said ta käest Litri kätte ja nüüd juba Narva peab jällegi alustama. Hea vahet lõige. Ljubo Bratjets ei ole olnud resultatiivne nendes play-offides. Täna siis lõi oma esimese värava nendes play-offides, nii et Bogdanov lasti jälle sinna viske sektorisse, aga suudeti piisavalt takistada niimoodi, et peale vise välja ei tulnud. Aleksandrov sööt ette, aga see sööt ei ole väga täpne, et oli küll Zaprõkin sinna liikumas, aga natukene arvestas valesti Zaprõkini liikumist Aleksandrov. Täna on nagu Vikingi poolt või Vipersi poolt vabandust on nagu natuke rohkem vähemalt see algus olnud selline hokilaadne tegevus, et eile oli ikkagi natukene liiga palju neil sellist, noh, ütleme nii, et mitte väga mõtestatud jooksmist. Praegu siin selle 4 minutiga on nad suutnud ikkagi nagu üht-teist juba ka korda saata. Ja see kindlasti tuleneb ka sellest, et Narva ei ole meeskond, kes väga üritaks survestada vastase 2 minutit tulemas tegevust. Ja 2 minutit tulemas Narva mängijale kinni hoidmise eest. Kes see meil on? Nevzorov. No, Nevzorov võtab siis esimese 2 minutit. Ja Vipers ei suutnud eile ülekaalust, päris mitmest ülekaalust ära visata väravad, mida oleks hädasti vaja olnud. Vaatame, kas täna töötab see ülekaal natuke paremini. Ja eile see ülekaal oli kuidagi hambutu, et ei olnud sellist konkreetsust neil ja küll seal midagi tehti ja söödeti, aga selliseid selgeid lahendusi ei olnud. Aga no eks Viking oma kaitse olemuselt on ka natukene teissugune meeskond kui Narva, nii et lahti viske igal juhul Vipers läbi häda võidab, Sillandi värava taga, Romanov värava ette sööt ei läinud läbi, Fursa oli seal muidu olemas, Tšekotov paneb litti sügavale, Fursa saab seal omale, Romanov natukene kehva sööt oli. Ei saanud kohe mugavalt võtta, Mamatšanov ei jõudnud ja Narva pani Litri tsoonist välja. Ja see on siis 22-aastane noormängija Tuugo, kes seal värava taga oli. Vabandust, jah, ma millegi pärast vaatasin, et see on number 18. Maiskiga noormängija, no. Fursa, Tšekotov. Ja oli sööduüritus Fursale, aga see jõudus hoopis Sillandini. Sillandi andis selle edasi Mamatšanovile. Fursa, Tuugo. Ja nüüd Tuuga pani kohtuniku jalgadesse Litter, aga sai tagasi. Hea sööt Paulile ette, Paul Sillandile. Aga jällegi oli värava. Rovda oli valmis selleks Pauli peale viskeks. Tundub, et Sillandi ikkagi tahab selle 4. väravaga ära visata selle aastat play-offis. Aga väga sümpaatne partii on ju Pauli poolt olnud igas mõttes, et on olnud võitlust ja ta on olnud eeskujuks nagu tervele meeskonnale. Et teinud 3 mehe eest tööd, nii et olemas. Ei saanud aru, kes sa selle nüüd sinna sisse pani, aga Tuugovist. Jah, kas Tuugovit see kootur, kes sinna väravete liikus? Igal juhul väga hästi mängitud ja noh, ongi, et ei ole nagu sellist
sellist kaitseformatsiooni kindlasti nii tugevat Vipersil või siis Narval, kui oli eile Vikingil, nii et Viking on ikkagi no ütleme nii, et sealt need konspektid tunduvad nagu paigas olema, et on see treener ikkagi on meeskonna nagu hokilaadset mängu pannud mängima ja eile minu arust see väga hästi on, nagu oli ka näha. Ja Narva hokis on pigem selline, et üritavad lihtsalt ise natuke rohkem lüüa kui neile lüüakse, et aga nad ei loe neid, kui palju neil endale taravaid, siis lüüakse. Ja, aga no praegu on, ütleme nii, et praegu pole Narva nagu väga veel midagi suutnud korda saata, et neil siiamaani on Vipersi kaitse hästi pidanud ja kõik need siuksed mõtted, minust üritusteni pole veel jõudnud, aga mõtted, mis on olnud, on kõik nagu suudetud vahelt lõigata. Ljubovratets, hea sööd praegu Babchenkole sinise joone peal, oli selline ebameeldiv kerge pealevise sinise joone pealt, kuhu oli võimalik okikeppi vahele panna, aga see okikeppi vahele panemine ei õnnestunud ja väravat püüdis. Ja see näitab praegu, et Narva väga aktiivselt just kaitsega ei tegele, kuidas Kurtavoi oli värava ees, sai natukene väravasti torkida ja vaatas kohe ringi, et kus see mees, et tale selle okikepiga põigiti selga löövaga. Mehel ei olnud mitte kedagi ümber, ise ka üllatus, et täitsa üksinda seal on. Ermel võitab praegu, aga Narva mängija Nilsorov tuli sellest olukorrast võitena välja. Porovikovi sööd Ermelile lõigati vahelt jälle Nilsorov. Ja nüüd oli siis Pusakovile ette püsti sööt. Ja hästi praegu post. Praegu oli siis see üks nendest võimalustest, mida narvalased tegelikult nagu teevad. Et üks selline püsti sööt, küll kaitsete vahele, ei pääsenud päris 1-0 vastu, aga siiski piisavalt ohtlikult jõudis peale viskele ja väravahi blokkerist minu meelest tabas Litter posti, kui ma siit nüüd õigesti nägin. Ja nüüd oli pealevise sinise pealt mööda. Litter sügavale proovis praegu põrkega panna värava ette seda, aga hästi mängib praegu see Nevzorov, Kusakov, Kulakov, kolmik ja Narva publik, keda küll täna allis väga vähe ei ole, või väga palju ei ole. Kulakov nüüd hästi tõmbab Pusakovile kõrvale, ei suutnud ära lüüa. Oli küll Nevzorovi Litter tühja peal, aga ei saanud pihta. Ja kas tegemist on Narva kolmanda viisikuga, kus Kulakov koos kahe noorega mängib, et väga, väga hästi on, tundub, et nad on näljased täna. Nad on kogu aeg tegelikult läbi terve hooaja minust nagu nad on mänginud väga sümpaatsed tokid, nii et ei ole siin küll nagu ühtegi etteheidet just konkreetselt sellele kolmikule, et siin on nagu liikumist mõlemal pool väljakult, et nii oma tsoonis kui ka ründetsoonis. Et pigem on siis, kui sellist nagu seisvat tokit otsida, sellist narvalaadset tokit, siis on see nendes esimeses ja teises, kus on natukene rohkem kogemust kokku tulnud. Aleksandrovi pealevise oma mehele Tiitovile kõhtu. Noh, jah, siin on nüüd jääb vaieldav, kas ta siis on Tiitov või on ta Tiitov, aga millegi pärast mulle kõlab nagu eesti keeles Tiitov rohkem suupärane. Uuesti lahtivise Tiitov ja Fursa vastamisi. Fursa võidab selle. Aga kohe läks ka mindi tale kohe peale. Porovikovit ebatäpne sööt. Ei jõudnud Mamatsjanov. Mamatsjanov ei ole teha kui kiire uisutaja. Küll aga on ta selline korralik playmaker. Nüüd oli jällegi Narva poolt üritus, et nähti, et Rabotinski seal vastase sinise joone peal on surfamas. Et kohe prooviti sinna lükata, aga natuke ebatäpselt. Ja Narvale omaselt vähemalt üks ründaja alati seal vastaste kaitsete selja taga ringi hiilib, et üritavad ära joosta seal sellist olukordadest. Mamatsjanovi sööt ette Paul Sillandile, Pauli poolt tagant kätt pealevise, väravast mööda, Fursa. Ja Pauli juurde tagasi tulles, siis mees on mänginud väga... Ja sööt Fursale, Fursa andis tagasi tühja peale, aga lõi mööda Litterist Paul. Väga sellist endale omast füüsilist mängu, aga on suutnud karistusi vältida seda tehes, et on meeskonnale väga kasulik olnud. Ja eeskuju ka see, mida ta ikkagi nagu noorematele mängijatele annab, see on minu arust nagu väga sümpaatne. Ja eile, kui Viking lõi teise värava selle esimese kolmandiku lõpus, siis ma vaatsin seda momenti üle, millise hooga läks Paul tegelikult selles situatsiooni sisse ja Filippovile otsa sõitis, et see oli nagu teget nagu päris nagu rongi alla oleks Filippov jäänud. Ma arvan, et ainult puhtalt tänu sellel, et ta värava lõida oli, sai selle adrenaliini laksu ja ta suhtis sellest püsti tõusta ja vahetus pingile minna. Et,
et aga see oli jah siukene nagu Pauli poolt selline korralikult nagu tagasi töötamine, et ta küll jõudis sinna natuke hilja, aga ta siiski andis ennast kõik, et sinna jõuda. Ja esimene korralik kehamäng selles mängus. Kurtavoi oli autor ja pealevisel juba Pratjats. Juba Pratjats on ka aktiivne. Tegelikult on, ütleme nii, et Vipers on praegu nagu päris aktiivselt alustanud. Ja siit ilmselt ka siis see 2-0 Vassiljev nüüd surfas mööda praegu täiesti rahulikult Vipersi kaitsemängijast. See nüüd ei ole väga noor. Ja ikka on noor. See on siis Papchenko. Papchenkos läks mööda nagu postist. Jälle Bogdanov. Tsooni sisse. Ise lasti peale viskele. Nüüd oli läks Šumihinil logosse. Ja Bogdanov ise on ohtlik. Vahet ei ole, kus see mees viskele saab. Ja ta, no, vaatamata oma suurusele tegelikult ta suudab liikuda ka täiesti nagu adekvaatselt ja siis kui ta juba liikuma saab, siis kuna ta on nii suur, siis ta on päris raske pidama saada. Ja stardi kiirendust ei ole, aga kui O sisse saab, siis liigub küll. Ja meeldi kohtunikele, kuidas Mamatšanov lahtiviskel seisti, välja siiski ei vahetatud teda. Eile Soome kohtuniku käest küsisin, et mis on nagu põhilised siis nagu teistmoodi tegemised Soome hokiga võrreldes. Kui Soome siis ütleme sellise kohtunike teemaga võrreldes. Ja ühe asjana, mis ta ütles, on lahti visked. Hästi praegu tuli Pusakov jällegi väga aktiivselt, tuli värava tagant välja. Ja lahti visked siis selles mõttes, et Eestisse veel ei ole Eesti kohtunike nii jõudnud. See lahti visete IHF-i uus, rahvusvahelise jaoki liidu uus protseduur. Nii kui vaatame Fursa rünnaku ära. Fursa söötis väravaest läbi, Pauli Oki Kepp oli, ei olnud päris õige koha peal. Ja see IHF-i protseduur siis tähendab seda, täpselt on kirjeldatud, kuidas peavad seisma terve viisik, kuidas peab seisma lahti viskev mängija, kus peab olema tema Kepp Paul Sillandi. Ja tõmbas sealt läbi, aga peale viskele ei pääsenud. Ja ütles kohtunik siis seda, et kui nüüd oleks sellist nagu rahvusvahelist joont toitnud, siis oleks 2-1 rünnak Ilinil ja Ilin ja kõrval on Nivsorov, sööt Nivsorovile, aga viskas litri Šumihini kuskile. Ja ühesõnaga siis, et ütles, et üks kõige suuremaid erinevusi on siis lahti visket, et kui vilistaksid siin Soome kohtunikud, siis oleks praktiliselt iga neljas lahti vise oleks 2 minutit, sellepärast, et kui üks kord vahetatakse üks mees lahti visket välja, kui sama meeskonna teine mees samas lahti viskel vahetatakse välja, siis see on 2 minutit. Ja teine asi, mis ta ütles, oli see, et hübriidpikkasid tõlgendatakse meil teist moodi, et Soomes võetakse ära need kiiremini, et vältida selliseid tagant otsa sõitmisi, mis on mängijate lohtud. Ja eile mängus ühe korra siiski tuli karistus lahti viskest, kus viikingimehed siis kaks korda suutsid natukene liiga rutakalt liigutada ennast. Narva on nüüd ka natukene ikkagi tegelikult nagu auru juurde saanud, et täitsa nagu liikumist on selles mängus praegu. Palčevski tsooni sisse, nüüd oli natukene oli hokikepp küljes, aga kohtunik Jeremejev nägi seda, aga ei pidanud õigeks sekkuda. Ilin Rabotinski pealevise terava nurgalt värava tõrjub ette. Hea sööt Kurtavoile praegu juba Pratjatsit. Kurtavoi joonistab, aga ei joonista mööda ennast Palčevskist. Saab siiski litri tagasi, sööt teise lainesse Romanovile. Aga Romanov ei saa litrit kaasa. Ja ütleme nii, et mehed proovivad suhteliselt ilusaid lahendusi leida. Et ei ole enam selline playoffile omane mäng, kus siis igast olukorrast võtakse liter väravale ja üritakse iga enna asja liter sinna väravast toimetada, vaid natuke loeb ka ilu juba täna. No nüüd on ikkagi noored uuesti jälle väljakul, et või noh, niivõrd kuivõrd. Ermel on juba piisavalt vana, et mängida ilma maskita, aga Boguslavski ja kes see siis meil on seal? Peaks olema Romanov, aga ei ole Romanov. No mis see nüüd oli siis? 16 on õppis Mockevicius. Romanovit ei olegi. Nüüd praegu hästi survestas Vassiljev siis kaitsemängijat Novikovi ja peaaegu olid litrit kätte saamas, aga
aga päris ei saanud. Ja jälle 2-1 rünnak, 2-2 tegelikult, sest üks Vipersi kaitse, oi, ja lõi ära. Mis värav, mis vise ette üles nurka. Terava nurga alt, no ütleme nii, et 3 meetrit sinisest joonest üle. Ja see nüüd näitab, kui ohtlik tegelikult on Narva. Jah, ei ole üldse palju vaja. Bogdanov, kas tundus, et Litter veel just pöörles natukene jää peal enne pealne viset ja võis olla selline Litteri trajektoor, võis olla natuke ebamugav, eks video pealt natuke paremini näha, aga üllatas Šumihinit ja selline tegelikult ikkagi ei tohiks väravasse minna. Jah, aga väravasse ta läks ja seis on siis Narva poolt vaadatuna 1-2 ja ma julgen küll öelda, et Narva on selles mängus täitsa sees, et ei ole siin midagi veel nagu Vipersil liiga lihtsalt ees ootamas. Pusakov ja jälle see nende noorte kolmik, Pusakov, Nemzorov ja noh, Kulakov ikkagi ka Narva mõistes suhteliselt noor. Võitleb seal, Kurtavoi võitles, aga ei võidelnud litrit välja. Nemzorov. Julgelt läheb, ei ole nagu mingit sellist jaukartustega, mingit sellist vale tunnet, et ilusti tuli tsooni sisse, sööts Pusakovile, Pusakov viskas peale, nüüd mängivad seal oma vahel, Nevzorov hoiab litrit, üksi on, keegi appi ei läinud, sai kaitsele sööta praegu, Patrushevi pealevise, Nevzorov sai selle reboundist kätte. Ja, Narva kolmas viisik mängib, Vipersi kolmanda viisik, vähemalt esimese 10 minuti jooksul üle. Ja Kulakov on võimalus peale visata, proovis ka üles panna, aga vist tabas Nevkovicit. Vahetavad praegu Vipersi mängijad. Sai uuesti Nevzorov, 2-1 rünnak, 3-2 rünnak, peale vise, nüüd püüab. Väga hästi kiiresti Narva tõstis litrile ülesse. Vipers oli vahetus poolel ja natukene halvasti vahetasid ja kohe oli selline 2-1, 3-2 rünnak. Jah, see 3-2 oli tegelikult Kulakov oli sinna väravete lõikamas, et võibolla oleks Nevzorov selle asemel, et jätta taha teise lainesse, võibolla oleks võinud proovida sinna sükset terava söödu, mille Kulakov oleks saanud hokikepi vastu panna ja jumal teab, kus oleks läinud. Jah, Kulakov väga mitte narvalikult sellises olukorras usutas sinna väravale, et tavaliselt nad ikkagi jäävad seisma, otsivad söötud aga selliseid lihtsamaid lahendusi. Aga minu arust see Narva kolmik ei mängi üks tüüpilist Narva hokit, et nad on ikkagi nagu kuskilt saanud mingisuguseid impulse. Ei olnud 2 minutit, kuigi siin jäi vaatama. Antsevski, ei, see oli Aleksandrov. Ermel peale vise, jäi kinni Aleksandrovi litter. Ja nüüd siis Ilin. Ilin on teine selline, kes oskab rünnakuid lõpetada. Peale vise, aga jalatõrje oli siis Porovikov litriga väravad, aga ei kaota litrit siiski. Reboundi väga kontrollida ei suutida, et suhteliselt ohtlikult selle otsa tagasi sinna ohtlikusse olukord, et lükkas. Ja nüüd oli väga üle peale vise Medvedevi poolt. Mamatšanov. Sillandi on juba sinise joone peal valmis. Litrit veel ei saanud. Mamatšanov liigub ise sisse. On. Jaava Sillandile taha. Mida lööki? Ette üles. Suurepärane sööt. Esiteks Mamatšanovil 2 meest. Tunnetas ära, et tal on 2 meest peal. Väga rumalalt narvakad kaitsisid praegu selles olukorras. Jätsid Pauli täitsa üksinda. Ja Paul, jah. Ütleme nii, et kogu jõuga. Kogu hingest. Kogu sellest hingest, mis tal seal sees on, tuli ikka korralik purakas ja täpselt ka. Siit vähemalt tundus ette üles nurka. Ma ei tea, võibolla läks kugi mujale, aga tundub, et värav läks natuke paigast ära sellest lõigist. Igal juhul vägev. Kaks vägevat väravat. Ja esimene siis mõni jätk tagasi Bogdanovi poolt. Ja teine siis nüüd Pauli poolt. Ja Paulil on play-offis, igas play-offis, selle oja play-offis on värav kirjas, nii et kui hakata siin üldse, ma arvan, kui Vipers peaks hakkama MVP-d määrama või üldse siin play-offid ja MVP-d, me mingil hetkel hakkame mõtlema, siis ma arvan, Paul Sillandi on täiesti kandidaat ja mitte ainult nende väravate pärast, vaid just nimelt selle töömäära pärast, mida ta on oma meeskonna jaoks sellel loojal teinud. Ja kui mul nüüd mälu ei peta, siis kus need soft juhib väravalööjate edetabelist 5 väravaga play-offis, Paul Sillandi teine 4-ga ja kolmas peaks olema Kim Vatov Tartu Välgust 3 väravaga. Tšegotov läheb samamoodi hooga. Vägev, vägevad pausid, liigutused, aga viskas mööda nüüd Vipersi kaajuks. Väga, väga, ütleme nii, et Bogdanov. Silma ilu pakkum mäng on täna, et tempo
on täitsa olemas, aga samas mehed ei, tundub, et tulevad vabalt ennast, et ei ole sellist asja, et väga nareeris. Ja mingit sellist liigset nagu kohustust ei ole, et täiesti nagu niimoodi mõnusalt lastakse lihtsalt nagu minna. Aga samas nagu mingit siuksi nagu super vigasid ka minust ei ole nagu olnud. Et lollusi päris ei tehta. Kurta voi peale vise, Rovda püüab. Et jah, siukene ründav ja äge hoki praeguse seisuga võib küll öelda, nii et kui siin oli natukene minul vähemalt küll oli selline kahtlusega juba inges, et kuidas see motivatsiooni pool nendel meeskondadel nüüd nagu pronksi pärast võidelda olema saab, siis müts maha. Kõik mõlemad meeskonnad on täna oma kodutöö teinud võimaluste piires hästi ja mängivad sümpaatsed hokit. Jälle Nevzorov, Kulakov ja Busakov on siis Narva poolt jääl. Ja Ljubo Bratjec, Kurtavoi ja 2 minutit tulemas Vipersile. Peale vise. Ja. Number 10. See on veel siis Papchenko või? Ei ole, Kuzminov. Nii et nüüd on Narva ja Narva üldjuhul on oma ülekaaludega olnud ohtlik, nii et nende see noh, täna küll ei ole ühte Ilinidest kohal, et aga noh, Rabotinski ja Titov ja Ilin ja Bogdanov ja Aleksandrov, et kõik on piisavalt kogenud, no nüüd lahti viske kaotus, et Tšekotov paneb selle kohe kaugele oma väravast ja läheb kohe ka siis Mamatšanov survet avaldama. Aleksandrov siiski suudab selle litri kätte saada natukene. Aga sai Titov selle litrin ilusti ja nüüd tuleb juba siis tsooni. Natuke üksind on, aga suutis selle sügavale panna ja tekitas endale selle ruumi. Ja ma arvan, et Narva ülekaal ühe mehe puudumise tõttu väga kvaliteete ei kaota. Ja, et see võib lihtsalt natuke ümmarguseks minna see ülekaal neil, et nad ei pruugi nagu seda teravust, mida nad tegelikult suudavad nagu luua, nad ei pruugi seda nagu alati kasutada millegi pärast. Jaa, sööta ette ja nüüd Rabotinski jätis natukene pehmet, läks viskama, et ei pannud seda powerit, mis oleks pidanud panema, kui tahad väravat lüüa, nagu Paul Sillandi meile mõni hetk tagasi näitas. Jah, selline lähedalt olukord siis tegelikult see ära ei visanud, et võib öelda, et ei olnud hea lahendus, aga tihti selline uss võib öelda selle kohta sealt kuskil kinda alt läheb, et väravaht ootab seal täpselt sellist tugevat iset kuskil üles nurka. Kulakov nüüd tuli tsooni sisse hirmuse hooga. Keegi vist Aleksandrov, Rabotinski, ja siin patsutas meil vastu nende kohal olevat katuste, sest et ei olnud rahul selle lahendusega, mis ta tegi. Ja nüüd sai Ljubo Bratjec sokikepi ette. Äkki ta kuulis, et me ütlesime, et see oli halb lahendus. Ilmselt. Aga praegu on igal juhul ohtlik olnud see Narva ülekaal ja 30 sekundit on seda nüüd veel minna ja huvitav on see Narva tabloo, et ühtepidi loeb kella üles, ehk siis kell tiksub erinevalt teistest maailma tabloodest, tiksub 0-st 20-ni, aga vähemus tiksub ilusesti 2-st siis 0-ni 2-st minutist. Tuleb Bogdanov nüüd jälle hirmuse hooga sisse, aga viis tasakaalus suudetada välja viia, nii et pealeviske ei jõutud, aga kohtunik ei näinud ka siit mingit rikkumist tema vastu. Vassiljev litriga. Noh, litri proovis sellise arusaamatu tagakäe söödu ja Mamatšanovile sööt ette Fursa poolt. Mamatšanov jõuab litrini. Et siin just selle värava, mis Paul lõi tegelikult näitas Mamatšanov hästi seda, et ta on see selline playmaker ja loeb seda mängu ja suudab neid sööte lükata ikka tegelikult nagu ma arvan üks parimaid täna Eesti liigas. Et Mamatšanov Fursa oma vahel jõuab Mamatšanov esimesena litrini. Tagasi Fursale, aga sai sinna Narva mängi hokikepi vahele. Paul Sillandi jätab Fursale ette, Fursa ei hakka tsooni minema, läheb koju, aga saab endale Saabrõkini kaasa. Saabrõkin saabki talt litri kätte, aga jõuab sinna teine vaipassi mängi appi. Ja sööt Mamatšanovilt Fursale. Fursal on nüüd natuke ruumi. Peale vise tabas vist Manuskini ja lendas selline kerge litter väravahile püüda. Viimane minut algas.
Seis 3-1. Vipersi kasuks. Selles mõttes sellele mängule hea algus, et Narva ei saa nagu tegeleda sellise mängu summutamisega, et peab riske võtma ja peab mängima ja peab proovima momente luua ja Vipers on piisavalt noor meeskond, et nemad nii, nii mingit sellist mängu tapmist väga ilmselt mängida ei suuda, nii et ma arvan, et see läheb väga põnevalt edasi. Pikk liter. Ja nagu Narva mängudel omane on, siis väravaid lüüakse need mängudes palju ja esimesel kolmandikul 4 tükki on suhteliselt suur number. Ütlesime, ma arvan, see käib tegelikult Eesti hoki kohta võib selle loo ajal seda ka öelda, sest et playoffides, kui sa vaatad maailma playoffe, siis 1-0, 2-1, 3-1 on juba suur seis. Meil oli tegelikult poolfinaalid olid Vipers ja Vikingi vahelised poolfinaalid olid 5-1. Esimese mängu võitis Vipers, teise 5-1 võitis Viking ja kolmand jälle 5-1 võitis Viking. Teine mäng lõpus 5-2 või sul. Okei, noh 5-2. Aga jah, ja kui nüüd jah, vaadata, et ooja... No läks läbi nüüd jällegi linn, aga Šumihin oli valmis, sai oma blokker või siis selle kinda käe sai ette. Et ooja esimene mäng tänavu lõppes skooriga 10-8. Et neid väravaid lüüakse ridamisi ja ma arvan, et pealtvaatajatel on see väga huvitav. Just, ja esimene kolmandik on tehtud. Seis endiselt 3-1 Vipersi kasuks, nii et Vipers on saanud sellesse mängu väga kenasti sisse, aga ei saa ka seda öelda, et Narva kohale ei oleks, nii et 15 minuti pärast, natuke vähem kui 15 minuti pärast jätkame siis teise kolmandiku vaatamisega ja igavesti põneva pronksi mängu vaatamisega. Hokiliiga esitleb lokaalsed taastuvenergia lahendused, säästlikud võrguühendused, parima hinnaga elektrienergia. Sinu ettevõttele tagab Nordic Power Management. Ja eestimaine. We'll be right back.
Tere tulemast Motonetti! Motonet. Tegusa inimese kaubamaja. Lasnamäe Tähesaju Cities. Eestimaad. Selver. Хоккей-лига представляет выгодные решения для подключения к электросетям. Решение для локального производства зеленой энергии. Электроэнергия по лучшей цене. Мудрое управление электроэнергией на вашем предприятии обеспечит Nordic Power Management.
Nordic Power Hockey Liiga esitleb. Lokaalsed taastuvenergia lahendused. Säästlikud võrguühendused. Parima hinnaga elektrienergia. Sinu ettevõttele tagab Nordic Power Management. Coolbet. Aus ja eestimaine. Tere tulemast Motonetti! Motonet. Tegusa inimese kaubamaja. Lasnamäe Tähesaju Cities. Ehedat Eestimaad. Selver. Nordic Power Hockey Лига представляет выгодное решение для подключения к электросетям. Решение для локального производства зеленой энергии. Электроэнергия по лучшей цене. Мудрое управление электроэнергией на вашем предприятии обеспечит Nordic Power Management. Tere jälle, kohe-kohe on algamas teine kolmandik Narvas, Narva jäähallis, Tallinna klubi Vipers ja Narva Paemuru spordikooli vahel. Ja seis on 3-1 Tallinna kasuks, Vipersi kasuks.
ja nagu ma juba ütlesin, siis teine kolmandik kohe algab. Artjom Jeremejev, üks peakohtunikest, pani liitri mängu. Tšegoto. Väga kiired liigutusi tegi. Hea sööd Fursale ette. Fursa jätab Mamatšanovile kõrvale. Mamatšanov peab liitri sügavale. Fursale uuesti. Sillandi. Mamatšanov. No, nüüd said Narva mängija Tohki Kepi vahel. Ja nüüd on selline sööd, narvalaadne sööd, selline hüppav litter, mis pidi nüüd Rabotinskini jõudma, aga Tuugo oli seal valmis. Fursa. Ja praegu väga ilusti Vipers väga lihtsalt ilusti söötudega jõuavad vastased sooni ja 2-1 olukorras praegu Paul Sillandi andis natukene liiga ette Fursale selle söödu ja Fursa pidi sealt uisuga üritas seda liitrit väravasse suunata, vähemalt värava poole. Aga väravavaht sai selle liitri kätte ja millegi pärast oli siin vahepeal Narva boksist oli sellist kisa kostmas, aga ma ei saanud aru, mis seal täpselt toimus. Juba Bratets söötis kaitsele, nüüd oli Kurtavoil, oli reboundi võimalus, ei saanud seda liitrit väravasse. Kuzminov oli seal vahepeal liitriga. Nüüd siis Babchenko, Levkovic, Kurtavoi. Levkovic, Kuzminov, Ljubo Bratets oma vahel mängivad. Ljubo Bratets praegu ei jätnud tal kiirust, aga suutis siiski üle punase tulla ja litri sügavale panna. Töö on tehtud. Ja üks asi, mis Soome kohtunik veel ütles, on siis see, et füüsilise kontakti korral, kui keegi mängijates sõidab kellelegi teisele mängijale otsa, siis jube kiiresti mängijatel, nendel siis nii-öelda vastuvõtvatel mängijatel tekib see enesekaitse reaktsioon, ehk pannakse käed ette. Et selline eripära veel siis meie okimängijatel. Aga samas ütles ta seda, et näiteks okikepiga koukimisi ja selliseid okikepiga löömisi on oluliselt vähem kui näiteks Soomes. Juba praat, kes see nüüd oli siis? Korovikov. Korovikov. Selline värav. Okei. Okay. Rovda praegu täitsa tudus. 4-1. Rovda on niivõrd väikest kasvu, et oleks nagu jalgpalli väravas seisaks. Aga ta on nüüd oluliselt väiksem, kui Šumihin ei ole. No järgelikult siis suudab, Šumihin suudab mängida nii, et ikkagi jätab endast suurema mulje. Rovda on hästi noor ka, kui ma ei eksi, siis ta on 16-aastane, nii et eks siin on veel nagu kasvuruumi küll poisil ja ooajal on ta tegelikult teinud superäid mänge, et praegu läks küll väga lihtsalt, et noh, täna tegelikult ongi vist läinud suhteliselt lihtsalt, et õnnelikud on olnud need Vipersi peale visked. No ütleme nii, et Narva esimene poolfinaal kohtumine Tartu Kalev Välgu vastu, kus siis Rovda oli haigusega väljas ja väravas oli Šustov, siis mehele visati 7 väravat jalge vahele, et see ei ole ka just väga hea näite. No Šustov on ikkagi no, selline tubli mees, kes on alati võtta, aga ta kindlasti ei ole hoki nagu mõistes praegu enam selline väga no, aktiivne värava. Tšegotov. Jah, loomoraal on see, et Narval ei ole nende väravatidega just liiga hea seis pärast seda, kui Seppelin Soome läks. Fursa ei saanud. Väga ilusti Mamatšanov andis sellise pehme õhust söödu talle sinna keskele, mis täpselt lava peale kukkus. Nevzorov paneb litri sügavale. Pusakov on teisel pool, aga ei jõua esimesena. Babchenko saab vahele. Ja 2-1 olukord tuleb siit. Ei tule. Ära lõikas vahelt Patrušev. Ja väga õnnega pooleks, et oleks seal võitis see riski ja läks sinisele vastu. Läks joont kaitsma, jah. Nüüd praegu Nevzorov sõitis hästi Babchenkole jällegi otsa. Sillandi. Ja tsooni viga, jah. Läks natukene, ei olnud, sai tal ruum otsa, et ei saanud rohkem oodata ja ei tulnud Fursa piisavalt kiiresti välja. Kurtavoil juba praatid, see Kuzminov on siis on Vipersi kolmik ja Rabotinski, Linn ja Titov. Kuzminov, juba praatid. Hirmus hoog on tal küll, kui ikka niimoodi liikuma valeb seal juba praatjad, siis see on päris muljat avaldav kiirus. Ja, eile ta oli päris aktiivne, aktiivsem kui esimesed kaks poolfinaal kohtumist, aga väga suurt kasu sellest lõpuks ei olnud. Ta ongi selline mängumees, et kui ta nagu minema pääseb ja ära suudab visata, siis on sellest kindlasti kasu, aga
aga tihti peale on ka sellist niisama tühja rapsimist on tema mängus päris palju. Ja hooaja alguses mulle tundus, et ta minek oli parem. Ta oli ära hooaja alguses, jah. Pika litri võtta, ei tsooni pea võtta, jah. Ta või ei ole rahul. Aga ega need mängijad üldjuhul ei olegi kohtunikaga rahul. Nüüd käib vaidlemine. Nälg on suur, see on hea, et tahavad aga lüüa. Ja kurta võid, et sa õnnetu naadi kui pähe pärast. Olukorda. Tal ei ole veel täna vist. Ta ei ole kätt poleks. Ta ei ole vist playoffis üldse kätt. Ei, sai küll. Sai küll. Ühe vähemalt sai. Selles 5-2 mängus viskas teise värava. Kolmandu alguses, kui Vipers jõudis seisule 2-3 järele. Nüüd oli Ljubo Bratitsit väga ebatäpne sööt. Ja selle lõikas linn vahelt ära. Näitab põrget ei olnud jällegi otse, ei läinud üle pleksini. Kahte minutit ei tule mängu viitamise eest. Ljubo Bratits väga kiirustas praegu 2 korda. Oleks rahulikult võinud. Esimeses olukorras vähemalt oleks võinud rahulikult vaadata seda sööt otsida. Aga juhul siis kuskilt silmanurgas tundus, et nägi kedagi liikumas seal. Ja. Kui teadis, et peab olema. Ja, aga see nüüd treenerile see vabandus ei kõlba. Pea pealevise oli Vassiljevilt praegu. Hea lahti viske võit ja kohe Vassiljevi pealevise, aga Subihkin seda puhku oli täiesti kaasas ja tõrjus. Uuesti täpselt sama. Aga nüüd ei litra natukene aeglasemalt ja jõudsid Vipersi mängijad heaole. Manusse pani litri väravale, aga sealt ei saanud, ei jõudnud ta Bogdanovini. Ermel teeb mehe moodi tööd seal. Eile Ermel oli väga ebamugav mäng selles suhtes, et mehele tuli üks vähemalt 5 korda see litter niimoodi sinna läbi poorte sinise joone nurka, kus ta peab selle välja toimetama ja kus kaitse on tale otse peale jooksmas, et ei toimetata talle seda litrit niimoodi uusutamise peale, et ta on suhteliselt kiire hokkimängi, kellel oleks tõenäoliselt uusutades selle litriga palju lihtsam mängida. Porovikov, nüüd on, sai värava kirja, nüüd on kindel, tiirutab hea sööd ka Paulile ette. Sillandi, tuleb kiiruse peal Manusse vist mööda, aga oli ka pealevise, aga siis jättis nagu mängimata, arvas, et tuleb tal appi, aga Tuugo ei tulnud. Väga hästi sealt tõmbas keskele ja liigutas selle litri vastase keppi ja läbi ja üritas kohe seda pärast seda sellest üllatavat viset, aga vise ei tund väga hästi välja. Mamatsjana, Fursa ja Sillandi ja Tuugo ja Tšegotov praegu hästi kiirutavad seal tsoonis. Mamatsjana. Lähevad aga füüsilise kontakti eest ära Tšegotov pealevise sinise pealt. Oli vist pigem söödune mõeldud Tuugole. 2-1 jõuavad tagasi Vipersi mängijad. Nevzorov hästi pääses ikkagi läbi. Pääses Tšegotovist mööda, aga seal oli... Paul Sillandi oli tagasi teinud. Sillandi, jah. Ja ei tohiks viristada jah pikkast, et mees läks vahetusse siit eest. Aleksandrov mängib praegu mööda Mamatsjanovist. Tuleb ise hooga sisse, Tšegotovist mööda. Tšegotov jäi natukene talle külge. Litter läks keppi pealt ära. Aleksandrov jätab Nevzorovile. Kusakov, Nevzorov oma vahel toimetavad seal. Aleksandrov aga nüüd sai Kurtavoi hokikepi vahele ja Nevzorovi hoki või siis sööt ei jõudnud adressaadini. Kurtavoi läks, mängis keha. Kurtavoi on täna aktiivne olnud. Paar korda juba keha mänginud. Juba Bratjats Litter sügavale Kurtavoile. Aga jõuab Kulakov, ei jõua. Sai sealt värava nurgast välja tulema ja proovis ka peale visata, aga lõi litrist mööda. Jälle Kurtavoi. Ja üritas kõigepealt sööduga sealt välja ronides, sai litri tagasi ja tekis ruum ise sealt välja tulla. Vassiljev. Hästi mõttes, et üritas läheb. Ja ootas Levkovitsi ära, et saaks ta alt viskele, et ära vahti näeks, aga tabas Levkovitsi. Okei kätte, jah. Kurtavoi jällegi. Nüüd on võimalus keskelt läbi panna ja saabki. Ja Narva enda söödu praegu mängis sealt läbi. Ei läinud luba praetud siin teine. Rovda hästi liikus kaasa ja samas ei jätnud jalge vahele ka ruumi, kuhu oleks saanud selle litri palju. Ilin proovis nüüd omakorda Vassiljevile sellist läbi sööta, aga Vassiljev tuleb nurgast ise välja. Hea sööt ette. Ei löönud praegu Tiitov ära, et oli tegelikult hea, isegi mis tundus, et tühi värav oli ees.
ta väga huvitavalt läks sellist jälle ei linna, ei saa nüüd ei linn kaasa, ei saa Titov kaasa. No sõnaga praegu sõitsid kõik liitrist mööda ja nüüd on Ermelil natuke ruumi. Ja korralik selline stopp. Korvpalli mõistes jookse viska mäng käib praegu. Jaa, stoppi praegu tegi Ermel, jäi nagu teist lainet ootama, aga teist lainet ei tulnud, siis pani litri nurka, et noh, iseenesest mängis mõistlikult. Ja Vipers saab karistuse, kas väravad rohda tuleb välja, Vassiljev võiks nüüd rahulikult selle litri maha rahustada seal, aga ta ei saa hakkama sellega. Ta vist ei olnud teadlik sellest karistusest ka mulle tundis. Nii, kes see meil seal selle kaks minutit võttis siis? Ermel? Ei ole. Keegi nimetu noormees. Keegi nimetu noormees, see on number 15. Narva esimene ülekaal ei toiminud. Vaatame, kas teine toob tulemust. Mingid varu osikorjab kohtunik jääb pealt kokku. Narva võidab lahti viske puhtalt. Patrushev. Siin soojenduse ajal oli näha, kuidas Patrushevil siin litrid lendasid. Lati põrkega igast laksust. Bogdanov peale vise, aga oli Šumihini jalg oli ees ja jäi liter Šumihini alla kinni. Nii et hästi praegu peremehed saab oma väraval Šumihin. Ja väga seal joone lähedal. Väga joone lähedal. Ja Kulakovil tegelikult oli võimalus lõi litrist mööda, et oli piisavalt elati tal seljast ja saanud sellele litrile pihta. Jah, tõepoolest soojendusel meestel siin lõhkusid oma ohikeppe suurima hea meelega, et paugutasid värava taha pleksi ja väravasse litreid päris kõvasti. Bogdanov nüüd natukene mängis ennast kinni ise, aga suudab siiski olukorrast välja tulla Patrushev. Husakov oli väravais olemas, aga tabas täpselt Porovikovi ohikeppi. Patrushev läheb vahetusse. Ülejäänd Narva nelik jääb. Kulakov, Ilin, Pusakov ja tagajoone peal on siis Aleksandrov ja Bogdanov. Vahetavad Aleksandrov ja Bogdanov vahetavad kohti. Lahti viske võiti jälle Narvale. Bogdanov, Ilin läheb ise, on ruumi, viskab mööda. Oli seal taganurgas tegelikult üle sääre kaitseproovis pannaste litrit, aga viskas mööda. Jälle Bogdanov. Väga tegelikult... kiiresti liigutus ennast, tekitas selle ruumi endale. Väga kiiresti. Ilin ja proovis ette panna, aga tabas pähe väravahti. Ja nüüd väga huvitavalt püüdis Šumihin selle litri. Püüdiski selle peaga kinni. Jah. Ja Ilin üritas jah, kehakeelega näidata, et otsib söötu või viskab sinna taha posti selle litri, aga üritas ette üles üllatada. Ja Šumihin on väike väravaht, keda on võimalik sinna ette üles üllatada. Seda on ka juhtunud juba täna. Bogdanov sai sellega hakkama. Bogdanov, Ilin. Nüüd natukene Ilinil sai aega otsa, aga ei. Suudab siiski olukorrast välja tulla rahulikult. Head. Väga ilusti läinsid välja seda olukorrast. Nüüd läks mööda Bogdanovi pealevise. Sai küll sealt purrutada nii, kuidas jäi tsooni liiter. Ja Tugo praegu... Natuke kiirustas, jah? No, siukeses olukorras ikka peaks selle liitri saama tsoonist välja. Lõi lihtsalt vastu vastast. Nüüd oma vahel seal ei saa hakkama. Nüüd Rabotinski jäeti raskesse olukorda. Fursa ja Mamatsjanov hästi praegu natukene paanitsevad. Narva mängijad, Pusakov nüüd saab kiiruse peal minna. Porovikov on tal vastas ja Novikov teine kaitse. Bogdanov, 2 minutit tulemas. 19 sekundit. 18 sekundit on siis nüüd Narval 5-3 vastu ülekaalu. Paul Sillandi jäi natuke hiljaks selles olukorras. Aga jäi, siin ei ole millestki rääkida. See oli puhas kaks. Paul ise tundub, et ei arva nii. Või siis teine võimalus, Paul ise ei ole rahul sellega, et ta niimoodi tegi. Ma arvan, et tal ei ole midagi vaielda. See ikkagi oli selge 2 minutit. Pigem ma lugesin Pauli kehakeelest välja seda, et ta ei olnud rahul, et ta niimoodi tegi. Titov. No Eesti hokimängit on alati millegi üle vaielda. Ma arvan, et mitte Eesti. Ma arvan, et see on ikka. Kohtunik nii kui nii ei tea. Nüüd Rabotinski natukene seal kiirustas Vassiljev, Bogdanov. Titov värava ees käib päris kõva võitlus, aga nüüd saab siis Vassiljev ruumi tegemise eest, litrita mängija takistamise eest. Novikov hästi praegu valis positsiooni ja Vassiljev oli sunnitud rikkuma. Ja väga rumal karistus. Oli võimalus siit üks tagasi lüüa.
asjata, jah, selles mõttes oli nagu Narval võimalus siin proovida veel sellesse mängu nagu ikkagi uuesti sisse tulla, et aga läks nagu läks. Oi, milline värav nüüd see Kootovilt siis. Keegi sai haiget, kas ma Tšanov on seal haiget saanud? Jah. Aga Litter läks väravasse küll veel väga sellise efektse kõlusuga, et ei tundunud, et oleks olnud väga, väga kõva vise, aga kas seal oli liiklus ees, et väravalt ei näinud seda korralikult? Igal juhul, kus ma saan õigesti aru, et väravaid vahetakse välja, rauda vahetakse välja ja siis tõesti pannakse suste vasemele. Aga ühesõnaga on siis selline seis, et lihtsalt lähevad täna Vipersi visked väravasse Narvale, väga lihtsalt. Mõned mängud on sellised, kus tuleb palju lihtsaid väravaid ja täna on siis Vipersi jaoks üks nendest, et kui eile siin vikingi vastu nad surusid ja proovisid, ei saanud öelda, et seal üritust ei oleks olnud, aga ei suutnud teoori üle mängida. Teoori oli ikkagi nagu päris hea eile, siis täna on see päev, kus siiamaani on kõik läinud. Ja kas eelmine aasta Narva tuli Eesti meistriks? Tuli Eesti meistriks. Ja siis Seppen oli mees, kellele võib pool sellest tiitlist kindlasti anda, et tegi playoffides väga imelist mängu ja tänavu ei ole sellist väravavahtri tegutsemist Narva poolelt näha olnud. Täpselt nii, eelmine aasta oli Seppen on see mees, kes Narva vikingi vastu viska ohki käib käest ära nüüd Narva, see tegi lõpuks viskas. Natuke võitis aega, sai aru, et kattis hoki kõpiga vahetusse lähed, siis selle jäässe 2 minutit. Aga Borovikov sai seal topis. Topis Borovikov sai 2 minutit mängija kukutamise eest. Ja võibolla juba Bratjec ka. Okei. Okay. Juba Bratjec lihtsalt läks, arvas, et tema kutsuti boksi. Aga võibolla tal oli midagi öelda sellele juba boksis olevale Narva mängi või Vipersi mängijale, Paulile. See oli tõesti huvitav, väga tihti ei näe, et keegi läks vaatatlikult sinna. Aga enne ta seletas veel midagi, enne tal kohtunikule veel mitu asja öelda nii. Nüüd ta ei saa üldse aru, kas tema peale kõlema või mitte. Sinna ta lõpuks jääb. Nüüd vahetatakse välja. Ja 4-3 on nüüd siis ülekaal Narval. Ruumi on palju, peaks neile tõenäoliselt meeldib, et saab väga sellist seisvat ülekaalu siis mängida, et vastu ei tohiks väga, väga joosta idee poolest. Kusakov viskab ette, proovis ette üles panna, aga viskas posti. Ja Šumihin ei läinud põlvili, et teadis, et see vise tänaselt tuleb. Bogdanov. Oi, oli jälle võimas peale vise, aga Maski ei olnud ära vaja. Rabotinski kas lükati või läks sealt ära ja Šumihin nägi ja oli lihtne püüda. Ja vise oli suhteliselt keskele ka, et ei valmistanud raskusi. Tundub, et Soome kohturik on natukene briefinud. Ja. Kursa. Koolitanud natukene Eesti kohtunite, et natuke päris palju täna lahtiviskeid õpetavad seal. Bogdanov nüüd ajas Vursat taga ja sai ka ikkagi nii palju kätte, aga nüüd on siis Titovil ja Pusakovil ja Ilin, aga ei saa, see Litter ei püsi neil kuidagi, nagu ei jõua selliste neile omapäraste tavast, sest ootlike peale visete nii Narva mängijad väga palju. Aga väga ilusti, kuni sinna maani, kuni Litter laavelt ära põrkas, väga ilusti mängitud, et üks mees keskelt väravale ja tagumisse lainesse. Nüüd Litter väga pikalt on seal ühe mehe käes. Pusakovi käes, jah. Ja nüüd viskasid ära. Hästi tegelikult Pusakov praegu ikkagi hoidis, tõmbas neid mängijaid enda peale, kuni ta suutis Ilinile välja sööta ja natukene küll sai sinna Vipersi mängi okikepi vahele, aga Ilin siiski suutis selle jalaga endale ette mängida ja väravahist mööda visata. Jah, väga, väga hea sooritus. Väga magusest kohast sai visata. Enesekindad on tegelikult noored Narva mängijad. Ja väga hästi, jah. Natuke juba tundus, et hoidis üle, et ma juba mõtlesin, et mõtte otsa saama. Aga
aga kaitsemängijast oli Novikov, et ta just kui läks talle peale, aga samas ei läinud ka, et ebalevad seal vahel oli. Ja tänu sellele tekis ruum ja keskelt Ilinni, et mine, et kõik mehed üritasid selle söötu vahelt ära võtta, mitte ei mänginud siis Ilinni ennast sealt ära. Või Ilinni oki keppi. Jah. Vaatasin just siin, üks päev käisin vaatamas, kuidas üks noorte treener tegi oma treeneri eksamit ja tegi seda pantri poistega. Sest pantri poistega, ma ei tea, kui vanad need poisid olid, 3-4-15 aastased. Ja nende noorte pantri poistega oli siis treenis meie Lauri Lahesalu. Ja vaatasin, kuidas Lauri treenis niimoodi rahulikult mängis, et mängisid seal ülekaale ja mis nad seal mängisid. Ja kuidas Lauri lihtsalt läks, see lihtsalt mängiski vastase hoki keppi ära. Ja oligi kõik, noh. Ja ei olnudki nendel, kui okei, noored poisid pole veel füüsiliselt nii tugevad, ilmselt on seda nagu lihtsam teha. Aga lihtsalt see mõte oli nagu niivõrd selgelt hästi näha, kuidas tegelikult on hoki lihtne mäng. Ja Lauri Lahesalu on seda teinud päris mitu aastat ka juba. Aga nüüd seis on 2-5, kui Narva poolt vaadatuna. Aleksandrov toob litrit üle. Irmus pealevise, aga Šumihin püüab. Kõik need kotkindaga tehtud tõrjad näevad väga efektsed välja sellepärast, et kui mees põlvili läheb, siis ta peab selle käe niimoodi täitsa välja sirutama, et ära katta. Siis iga tõrjad näeb välja selline väga, väga uhke ja efektne. Narva võidab lahti viske. Patrusevi pealevise, aga see nüüd jõudis Tuuga piisavalt lähedale, nii et viske trajektoor muutus ja väravani litter ei jõudnud. Kulakov praegu siin sinise joone peal suht ohtlikult tõmbab, aga siiski sai jõudis nagu ja nüüd oli terava nurgalt ka pealevise, litter põrkas välja, on edasi mängus, Tuugo paneb litri välja. Nüüd läks Fursa, vahepeal käis siin mingisugune selline detsibelli tõusid, nüüd on 2-0 vastu. Kulakov, Robotinski ja Vassiljevile sööt, aga ei viska ära, küll aga tuleb 2 minutit tagant tulnud karistus vise. Jah, oli siis olukord, kus Tšegotov ja Robotinski põrkasid kokku või ma ei näinud, mis on päris täpselt juhtus. Robotinski jäi korraks pikali oma asju kokku korjama, Tšegotov liikus rünnakule ja unustas ära, et Robotinski sinna jäi. Ja Robotinski siis tänu sellel, kus siit tuleb pullit praegu. Pullit, jah, karistus vise. Siis oli piisavalt ikkagi peale viskel oli Vassiljev, kui tema vastu rikuti ja selle eest see karistus vise tuleb. No, väga huvitav. Vassiljev läheb. Aga ei. Järelikult ei olnud asja eest antud. Et või need peaga tegi liigutus, üritas sellega väravahti petta. Šumihin oli ilusti kaasas, ta väga proovis nagu vist sinna jalgade vahele või sealt alt nagu läbi lasta, aga liiga lihtsalt läks vahendama. Sinna need itte taalselt ei lähe. Jah. Vahest lähevad, vahest ei lähe. Täna ei läinud. Oktanov lahti viskel. Praegu on nagu Narva on saanud mingisuguse väikese sellise positiivsuse, aga jällegi Šumihin püüab. Šumihin tassib praegu. Tegetan, Šumihin hoiab praegu vaipesid nagu korduvalt on halvimast päästnud. Šustovil peale Rovda välja vahetub, Šustovil ei ole veel minust ühtegi tõrjet. Et vaipers on nüüd küll võtnud ka karistusi siin natukene, aga et juu see oli hea lüke siin Raisi poolt. Jälle lahti viske võit Narvale. Kõva võitlus käis seal, ei saanud. Kui ma praegu, et jälle toimetab seal litri niimoodi vaatamata kuskile sinna keskele. No, nüüd oli Rabotinskile sõjade üritus, aga Rabotinski oli juba nüüd lendas, Medvedev lendas täitsa mööda. Kurta voi, aga praegu hästi Aleksandrov. Ei, see oli Manuskin, kes sellise ulatus pika oki keppi välja suunas ja litri kätte sai kurta voi käest. Babchenko peale vise mööda. Nüüd läks natukene sinna mäng, vahepeal kaldus siis Narva poole, aga nüüd jällegi Bogdanov pääseb praegu üksi läbi.
tähendab siis üksid sooni. Kahte minutit tahtis saada, aga ei antud. Saprikov, Saprõkin. Ja praegu oli värava taga aega väga palju, aga vistus Litvil lihtsalt minema. Ermel nüüd sai siit tulema. Ja tulevad natukene halvasti jätis. Mõte oli praegu hea, aga natuke halvasti jätis. Vassiljev. Jäi tegi teise lainesse. Patrushev viskas peale, mööda. Aleksandrov uuesti Litter sügavale, Vassiljev on värava taga, Litrit kaasa ei saa. Titov võitleb seal Litri pärast. Aga nüüd tuli Kursa ja sai Litri omale. Võitluslikult käib see mäng ikkagi endiselt. Vassiljev. Novikoviga võitlevad, aga sai Novikov Litri eemale lükata. Titov. Ja nüüd pääses Titov tulema, aga ikkagi piisavad takistehti teda, nii et Litter läks laba pealt ära. Kiire kohe ümberpööramine, mängu ümberpööramine. Ja tempo on jälle tõusnud nüüd natuke, et vahepeal oli see mäng rohkem Vipers soonis, siis sellist jooksmist ei olnud, nüüd on jälle väravalt ära valla rohkem käinud. Ja nüüd on selline huvitav loominguline jäähoki taaskord. Karistused said läbi ja osad mängijad said vahepeal natuke puhata ja nüüd on siis jälle täiega minemine edasi. Nüüd on Narva kolmas viisik ja Vipersi esimene viisik. Ja kaks minutit jälle. Kulakov väga hästi siin tegi väiksed kehapetted. Fursa hoki keppi ja jalgada vahele kinni. Et see ei olnud midagi tahtlikku, aga see on puhas karistus, seal ei ole vastu vaielda midagi. Kergesti on praegu Vipersile tulnud need karistused. Et aga nii juhtub, kui sa jääd kaitsesse liiga sügavale mängima, et kui sa ise aktiivselt ei mängi, siis paratamatult kaitsesoonis neid tuleb, kui vastasel initsiatiiv on. Ja Narva ei ole praegu nagu aktiivsuses järele andnud, et nad ikkagi annavad minna täiega nii, et ei saa soonist välja Vipers Litri. Titov sinise joone peal Bogdanov. Nüüd on ruumi, aga ei lähe praegu veel viskama. Hakkavad siin sättima ja joonistama. Tuugo juba mitunud korda, aga ei saa seda Litri soonist välja. Bogdanovi pealevise oli seal taga nurk olemas, aga nägi seda Litrit Šumihin ja suutis tõrjuda. Väga, väga heasse kohta see Litter oli minemas, et ainult Oki keppi sinna vahele tegelikult. Sükkane kõrgus oli hea. Jah. Ja ütleme siis see, et nagu täpne ka sinna posti kõrvale. Ja kuna mehel on ikkagi seda võrd, et seda kahur käes, siis suudab ka ilma maskita olla. See ise on väga ohtlik ilma maskita. Mis on tegelikult väga ebatavaline ikkagi hea Okiselt. Sinise joone peal. Ilin nüüd proovis jälle samamoodi, nüüd küll natuke teravamalt ja löökviskega. Tabas pähe. Jäi vist, Narva ei ole rahul sellepärast, et tundus, et väravahel nagu midagi ei olnud, aga kohtunikud siiski vilisid selle mängu kinni. Šumihin seal mitmendat korda juba. Tegi midagi, tegelikult ei oleks pidanud selle mängu kinni vilistama ja tundub, et Šumihin otsalt tegi viga ka ei ole lihtsalt. Kavalusega praegu kasutus ära kohtunike. Kohtuniku võibolla sellist teadmatust, et ei osa. Ma arvan, et seal oli vaata see, et Šumihinil on see kaela kaitse selline pleks, mis seal nagu tilbendab. Ja võibolla kohtunikele tundus, et midagi nagu hakkas nagu rohkem tilbendama. Ja igatahes olukord lõppes soodselt Vipersi jaoks. Ja sai praegu Vipersi välja. Nüüd Tuugo sai selle litritsoonist välja kurda või. Praegu jalad tööle 2-1. Proovis Šustovit järele, aga Šustov oli kohe, püüdis Litri, oli kohe kiirelt ka tõusmas ja mängu avamas, aga kohtunikud vilistid kiiresti kinni. Ja Kurtavai palub veel juba praatiselt andeks, et tegi sellise iseka lahenduse, et oleks ka idee poolest võinud söödu kaitsida oma kaaslast. Aega oli, jah. Aga noh, tablool on seis 5-2 ja tema konto on täna tühi, nii et mõttes, et proovib. Ja no. Oleks läinud, oleks kõik olnud ju super. Ja pealevise ei otseselt ei ole halb lahendus. Titov. Bogdanov. Kusakov. Ilin. Titov. Ja väga kvaliteetset saad seda Litri käima. Väga ilusti. See kui tuleb sööd natuke ebamugavalt, siis kiiresti liigutavad selle endale mugavasse asendisse. Nüüd oli jällegi väravaes olid olemas Narva mängijad, aga ei suutnud, aga suudab purta, kes on ainult... Tuugo on nüüd juba teist korda viskalt nitritsoonist välja peale minut saadud kriitikat. Bogdanov.
Kusakov. Jällegi ilusasti leiavad selle ruumi ja saavad sooni. Kulakov. Ja väga targalt vahetavad seda poolt ka, et tekitavad aega endale sellega. Praegu oli natuke kehvasti. Aga seal on 2-1 olukorda, võidavad selle. Nüüd tõmmati Aleksandrov maha, aga kohtunikud kahte ei anna. Päris iga kukkumine ka 2 minutit ikkagi ei tähenda. Šustov seal natukene jukardab. Ja lahendus olukord ikkagi väga, väga eeskujulikult ära. Ja, kuigi korraks tundus, et Litter läheb täiesti sinna, kuhu ta ei plaaninud, et see läheks. Bogdanov nüüd hästi aerutas läbi, läsi Litri veereda ja Litter veereski läbi, aga Kurtavoi. Võimalus jälle minna. Hästi praegu mängib mööda. Nüüd seoti Tohki kepp ära. Nüüd ta vaatab, et kas tuleb 2. Ei tule 2. Näitab, kohtunik oli lähedal, et kõik oli hästi. Saab rõõkim. Hästi jätis Bogdanovile praegu. Nüüd jätis Bogdanov viskama, et hakkas saab rõõkinit otsima. Ja Bogdanov jätis tagasi anda. Väga ilusti juba mängida. Tõenäoliselt oleks viske läinud, oleks selle ära visanud. Paul. Kuzminov viskas peale, aga mööda. Ja Kurtavoi oli nüüd ise täpselt saas olukorras, kus oli juba Bratets mõned minutid tagasi temaga rünnakul. Hästi Bogdanovile jätab praegu tühja peale ja ei löö ära. Ja suurepärane tõrje. Ja see oli tõrje, tõenäoliselt pidi olema. Pidi olema, jah. Rabotinski. Ja praegu Sillandi vajutab Litri kinni ja selle eest tuleb karistus. Et kätte ei tohi nüüd Litri peale panna, et sa võid käega küll teda Litrit maas lüüa nii-öelda, aga kätt Litri peale panna ei tohi. Vaipas on natukene praegu nagu äksi täis, et ei ole nad nõus nende lahendustega, mis kohtunikud nende vastu annavad, aga no ei ole vaielda midagi. No. Elementaarsed asjad, mis praegu on kas siis tegemata või tehtud. Et, Ja nagu ennist ütlesime, siis Šumihin tõesti praegu hoiab seda eduseisu Vaiperise jaoks täitsa puhtalt enda seljas, et ja jälle pähe see Litter mitmedat korda juba. Tiitavi pealevise ja jälle oli Šumihin suutis tulla ja selle Litri kõigelt peaga ära tõrjuda ja siis veel seal piisavalt kiiresti ikkagi, et jõudis ka Ilini pealevis, kelle veel hea oled. Ja päris palju neid tõrjeid tälle juba kogunenud on. Et, ja ei saaks öelda, et Narva on nüüd halvasti mänginud neid olukordis, et lihtsalt Šumihin praegu on... Mängid paremini. Jah. Borovikov ei saa Litrit välja. Ei saavad siiski, saavad. Tuugo jälle 2-1. Fursa ja Tuugo 2-1 rünnak. Hea sööt Fursa poolt. Aga nüüd oli vanakooli tõrje. Jah, tõsine vanakooli tõrje. Jälle. Nüüd oli Mamatsjanovil see, kes oli... Korraks Litri täitsa ära. Aga väga ilusti mängitud 2-1 olukord. Fursalt väga hea sööt Tuugole. Ja Bogdanov saab litrigatsioon ja jällegi vahetub selle, vähemalt proovib selle poole ära vahetada. Kas ei, Mamatsjanov ei proovinud Fursale seda litrit anda. Ja saab selle natukene riialda ka. Kriitikat. Tagasisidet. Konstruktiivselt tagasisidet on selle asja nimi. Ilin. Kusakov. Tšekotov oli lähedal ja pani selle Litri eemale. Tšekotov ootas seda sinna. Jaa, täpselt nii. Bogdanov Litter sügavale, aga ei, Ilin ei hakka minema. Et... Kõik massitavad järjest. Natuke logiseb see asi praegu Narval. Jaa, et no kui väravad ei tule, tegelikult moment on olnud. Sa ütlesid enne õigesti nii, Kurtavoi üksi läbi. Eks see frustatsioon tekib, jah, kui väravad ei tule ja no liiga. Ja nüüd läks jälle peeneks asja ajama. Ja sai kätte selle lõpuks sealt. Op, ja nüüd saab veel riialda ka. Šustov on kuri. Nüüd on see koht, kus kohtunikud põhimõtteliselt võivad minna asja üle vaatama. Aga ma ei tea, kas nad teevad seda. Tuli nii, et senikava kui nii vile kõlanud ei ole, on Litter mängus. Ja tundub, et siis ei olnud ikkagi see Litter täitsa kontrolli ja seal väravahel kinda all. Igatahes Kurtavoi otsis seda väravat ja tundub, et nüüd ta sellega sai. Et tegelikult oli juba olukord justkui möödas, et tundus, et ta mängis ennast sellest väravalöömise alast välja, aga seal nurga tagant kuidagi ikkagi suutis ikkagi selle Litri väravasse sokutada. Välja koukida Litri ära lüüa, jah. Ja kõik loeb, ei ole siin midagi. Sees on 6-2 ja Narva ise ei löönud. Nüüd Vipers sai
tegelikult päris mitu korda juba sai neid 2-1 rünnakuid, et nüüd sa lõpuksid ühe ära ka. Ja sealt see frustratsioon loomulikult tekib, kui sina tegelikult näed vaeva. Narva on vaeva näinud, ei saa öelda, et nüüd oleks halvasti mänginud. Lihtsalt ei lööda ära ja siis teine tuleb ja veeretab selle litri kuidagi suvaliselt ja veeretab ära. See on ära. Tavaliselt nii nagu Narva ise mängib, et ja, praegu nende ja. Oma relvaga. Just. Võib öelda, et kiusatakse neid. Just, aga noh, nüüd oli siis lükati Mamatšanov seina mürinaga ja Mamatšanov no, ei saa nüüd haiget. Tegi seal küll mingid huvitavaid liigutusi. Ei, no nüüd... Op. See oli nüüd küll, jah. No ikka ei ole meestel... Ma ei oska, ma ei ütle midagi. Ei olegi midagi öelda. Portano saadetakse minema. Ei osata võita, ei osata kaotada. Ütleme nii, et ma natuke hoiatasin Soome kohtuniku. Tänase selliste võimalike... Senaariumite eest. Jah. Sellised asjad ei tee au sellele mängule kahjuks, aga noh, midagi ei ole praegu teha, nii on. Nii et mul ei ole midagi selle vastu, kui hokis vaeva üks peale kurjaks saadakse, aga mitte niimoodi. Mitte niimoodi. Täpselt nii. Hoki juurde käib. Hoki on emotsionaalne mäng ja hoki juurde käib teatud mõttes sportlik kurjaks saamine, aga seda ei tehta. Seda ei tohiks teha jah selliselt. Ja loodame, et nüüd siit nende karistustega ja selle väikse pausiga mehed natuke rahunevad ja kohtunud saad selle mängu kontrolli alla, et siit väga käest ära ei läheks asi. Noh, see kurb on selle asja juures see, et sa nagu noh, mänguliselt ei suuda ainu ja siis hakatakse otsima nagu muid lahendusi. Kohe saame teada, mis need karistused siis need on, mis siia tulevad. Et... Ja ma arvan, et sellised olukorrad on kindlasti ka tõenäoliselt asjad, mis vaadatakse hiljem distsiplinaarkomisjonis üle ja OEA viimases mängus endale järgmise OEA alguseks võimalik mängukeelt tekitada on muidugi lollus omaette. Ja, aga noh, sellel hetkel, kui sellise asjaga hakkama saadakse, siis ei mõelda sellistele asjadele, et siis on mingisugused teised tunded, mis domineerivad. Ja. Nii, ja nüüd on Vikingil, siiski Vipersil päris palju ülekaalu võimalik mängida. Et sa oled 2 minutit 5-3 mängida, siis pärast seda veel 3 minutit. Ei, praegu on enda ka 21 sekundit või karistus jäänud, praegu on 4-3 siiski või 21 sekundit. Ühesõnaga karistus igale maitsele. Ühte Narva mängijat oodatakse veel karistatute boksi. Siin saadetakse number 16, keegi noortest mängijatest nimeta mängija. Lahti viske võit Vipersile, kaotab litri. Porovikov ei suutnud sööta kõrvale. Titov Ilin. Nüüd on Ilinil ruumi, kindlasti soolitab peale viske. Taha nurka proovis selle litri panna, aga mööda. Ja nüüd Ilin tegi ka jälle siks liigutus, et see mees on praegu just seda sportliku viha rohkem täis. Tundub küll, jah. Ja või siis nüüd, mitte, no ikkagi teeb... Nüüd läheb siis... Oli minemas ka järgi, et... Jaa, aga sai... Viimasel hetkel sai... Ja nüüd. Ai jah. Müstilised mehed.
saadame selle eest ja saadetakse minema. See on spearing on nii selle asja nimi, jah. Inglise keeles, jah. Torke löök või mis iganes ta meil siin on. Oi, oi. Soome keeles keihästämine. No, vene keeles võtame ka välja. Kolisi udar. Ei tee see jah praegu au, see, mis siin toimub, aga nii on. Loodame, et Vipers nüüd ei lähe kaasa sellega, et ikkagi... Vipers siin ei ole praegu põhjust kaasa minna. Ei ole põhjust ja ma loodan, et toimu suursaal loeb veel meestele vaheajal sõnad peale ka, et, see, et siin ei ole vaja enam sellised asju teha. Jah, ütleme niimoodi, et hakka või uskuma, et Tartu vastu mängis Narva disiplineeritud jäähokid sellepärast, et jääl oli selline mees nagu Pahutingi Pato. Et siin oli vahepeal sellised jutud, et tema vastu ei julgeta, kuna teda ikkagi teatakse ja tuntakse kui sellist, kes suudab ka vajadusel kätega rääkida mängijat jääoki väljakutel, siis võibolla tõesti. Jah, see tegelikult on selline jääoki tõde, et vägivald hoiab ära vägivalda. Praegu igal juhul küll on Narva läinud nagu täiesti ja endast ei suuda nagu treener hoida ohjata seda võistkonda. Ja... Jah, ma arvan, et kui praegu oleks selline mees väljakul nagu Kim Baatum seda on, siis tõenäoliselt nii Linn kui Bogdano oleks saanud päris kõrsti sakutarendus olukordel. Ja ma arvan, et nad ei oleks sellised olukorda võib-olla tingimata tekitanudki, et mäng oleks läinud rohkem nagu oma nii-öelda loomuliku rada pidi. No vaatame, kes järgmine on. Tundub, et Ilin ja Bogdano on kaks sellist isegi, jah, kõige... No kolmandat Ilin, või teab siis teist Ilini täna ei ole, et... Jah, võiks ei öelda, et kolmandat Ilini, et üks maasugusel. Aga nüüd siis mäng uuesti läks lahti ja selline võitluslik on ta täna olnud ja samamoodi ta ka jätkub, nii et... Tšegotovi peale vise siniselt joonelt Šustov tõrjub. Oli liter lahti, aga ei saanud sealt Fursa seda litrit väravasse toimetada. Sillandi. Ei saa Sillandi litrit kätte. Tšegotov. Kulakov ajab teda taga. Aga kolmandik sai enne läbi. Ja mehed saad riietusumi rahunema natukse saaks. Nii et... Tormiline on see mäng täna olnud, et on olnud võimalusi mõlemas suunas, käib selline tuline jääoki ja natukene on siis olnud ka sellist, mis jääoki juures võibolla kõige ilusam ei ole täna olnud, aga nii ta juba kord on, aga väike paus ja varsti kolmas kolmandik. Liiga esitleb lokaalsed taastuvenergia lahendused, säästlikud võrguühendused, parima hinnaga elektrienergia. Sinu ettevõttele tagab Nordic Power Management. Kuulbet. Aus ja eestimaine.
tere tulemast Motonetti! Motonet. Tegusa inimese kaubamaja. Lasnamäe Tähesaju Cities. Eestimaad. Selver. Хоккей-лига представляет выгодное решение для подключения к электросетям. Решение для локального производства зеленой энергии. Электроэнергия по лучшей цене. Мудрое управление электроэнергией на вашем предприятии обеспечит Nordic Power Management.
Nordic Power Hockeyliiga esitleb lokaalsed taastuvenergia lahendused, säästlikud võrguühendused, parima hinnaga elektrienergia. Sinu ettevõttele tagab Nordic Power Management. Kuulbet, aus ja eestimaine. Tere tulemast Motonetti! Motonet. Tegusa inimese kaubamaja. Lasnamäe Tähesaju Cities. Ehedat Eestimaad. Selver. Nii, oleme tagasi. 8 sekundi pärast hakkab kolmas kolmandik sellest tulisest kohtumisest, tulisest pronksi kohtumisest Narvas, Narva jäähallis, kus omavahel siis võtavad mõõtu üksteisest kohalik Paimuru spordikool ja Tallinna HC Vipers. Ja seis on 6-2 Vipersi kasuks ja nüüd on ka veel pikk kolm, ütleme siis niimoodi, et 46 sekundit mängib 5-3 vastu Vipers Narvale, see on kolm väljakul.
ja 3.41 on siis veel mängida niimoodi, et on Narva neljakesi. Ja teise kolmandiku lõpp läks natukene käest ära ja Narva jäi kahest põhimängijast ilma ja 3 noort istuvad nüüd selle eest ka karistuspingile, et neil ei ole neid mängijaid just liiga palju järel seal pingi peal. Sillandile sööte ette, Sillandi tuleb üle sinise, kõrval on Tuugo, Sillandi läheb ise, jätab taha Mamatsjanovile, Mamatsjanov kaotab litri ja Vassiljev pääses tulema. Mängib mööda Ljevkovitsist ja nüüd on 2 minutit kinni hoidmise eest. Ja Mamatsjanov praegu tegi midagi sellist, mida ta väga tihti ei tee, täiesti tühja jää peal kaotas litri ära. Ilmselt tal on ka natukene siin on aha vahel ikkagi pugenud, see Narva teatav agressiivsus, et ta nagu hetkeks arvas, et keegi kuskilt äkki tuleb ja tekis selline, võis olla, ei pruukinud, aga võis olla niimoodi. Jah, sükkane ebamugavustunne. Jah, nii et nüüd on siis võttis Vipers ka 2 minutit ja nüüd sellest, oota, mis asja, see tabloo nüüd näitab meile. Ei tea, ei saa, mina enam üldse arvusta jõud. 5 minutit uuesti. Peasid kohtunikud ja mängijad aru saavad. Mulle tundub, et praegu ei ole kohtunikud, mulle tundub, et praegu on seal tabloomeestel midagi nässu läinud, aga okei. No nad on ka kohtunikud. Jah, jah. Igal juhul võttis siis Vipersi mängija Chigoto võttis 2 minutit. Aga jätkub praegu 4-3 mäng Vipersi ülekaalus. Kurtavoi sinise joone peal, Novikovi sööt, Lubabratetsi sööb kõrvale Porovikovile, keegi peale viskele praegu ei ole läinud, Porovikov. Ja nüüd siis väravahe jalas oli Sillandi. Värav paigast ära, jah. Okei. Okay. Tabloo näitab väga imelike numbreid. Vipersil oleks just kui 1.21 istuda. Ja mis on iseenesest õige. Mis on õige. Ja Narval aga see 2.18, mis seal on, see on kõige. 4.17 on ju ka veel. Ei, aga 5 minutit oli karistus nii kui nii. See on õige. Aga lihtsalt sellest viiast on 2 jäänud praegu. Tuli kuskilt tuli 1.5 veel. Ja nüüd lõi ära. Nüüd Pusakov pääses läbi ja nüüd Pusakov lõi ära. 3.6 Narva poolt vaadatuna. Ja läheb sinna jalga vahele ka kui vaja. Pusakov on täna mänginud hästi ja üldse tegelikult terve hooaja on mänginud hästi, et tubli. Nüüd kui need kogenud kotkad on eest läinud, siis Normes on hakkanud meeskonda, Narva meeskonda mängu tagasi tooma. Ja saab natukene rohkem oma tiivad laiali sirutada, aga ütleme nii, et vähemuses värav lüüa, see võib veel siin narvakatele tekitada sellise positiivse laengu ette. Kindlasti ja nüüd oli siis selline natukene lohakas sööt Novikovi poolt. Lubabratets on... tõenäoliselt hakkab see tolgu koguma ja vaatame, kui seda tõuseb õhku lennuraja lõpuks. Ta paneb litri sügavale, teisel pool on Kurtavoi saab litri kätte. Lubabratets uuesti värava tagant sööt ette ja nüüd on siis Kulakovil 1-0 vastu minek. Aga vist läheb liter natuke kaugel, ei pääseb siiski tulema, aga viskab mööda. Ja läks sealt väga sellise halva nurgalt taha üles viskama. Nüüd oli õnneks, siis ütleme nii, et Vipersi õnneks oli jää veel liiga libe. Ja. Et oleks jää olnud juba rohkem kulunud, siis ilmselt oleks see liter jäänud kuskile natukene nende jaoks ebamugavamasse kohta pidama. Ja Kulakov on väga tehniliselt hea mängija. Ja väle ka. Jah, et oleks tõenäoliselt olnud Šumihlile päris korralik pähkel. Aga jah. Vipers nüüd on juba väga mitu momenti. Üks värav juba visati tagasi, teine ei olnud kaugel praegu. Ja mehed ise mängivad ülekaalu. Ja et kui siin rääkida, tuletada nüüd lähiajalugu meelde, siis teises poolfinaalis, mis toimus Narvas, kus Välk mängis Narvaga. Nüüd 2-1 rünnak, Fursa. Ja viskas, hästi muidu viskas taha nurka sinna blinni või selle blokkeri ja siis säärekaitsme vahele, aga viskas mööda. Sillandi. Väga hästi, see ikka ei olnud, kui ta mööda viskas. No jah, aga mõte isenest koht oli õige. Sillandi tuleb värava tagant läbi teise lainesse, Tuugole. Tuugo nüüd natukene pehmelt võttis selle litri vastu, aga sööt suutis siiski Fursale sööta, aga Fursa ei suutnud ära lüüa. Sillandi. Väga, väga lahtine mäng on, et nii palju värava võimalusi ma ei olegi ühes okimängus otsustest näinud. Jälle Tuugo. Tuugo sööt värava ette, aga sinna sai Narva mängi okikepi vahele.
ja see, et 4-3 vastu pääsetakse niimoodi 2-1 rünnakule või 2-0 rünnakule, see ei ole ka hoopis väga, väga tihti juhtunud. Ja üldiselt Nordic Power Hockey liiga puhul on tegemist liiga, kus juhtub väga palju sellised asju, mis on täitsa ütlemine, väga huvitavaks teevad selle mängu, mida tavaliselt ei juhtu. Ja sellepärast, et siin ei ole kõik ütleme siis nii millimeetrina paigas, et siukest loovust on selles nendes meeskondades päris palju ja sellest ka need sellised olukorrad tekivad. Nii, nüüd on siis Narva neljakesi, Vipers viiekesi ja jäänud on siis veel 2 minutit Narva karistust. Kurtavoi proovis ette üles, aga Šustov on oma kasvult suurem ja oli nagu ei kukkunud pikali ja tabas tema õlga. Šustov on teinud väga hea mängu praegu. Tulles tagasi selle juurde, mis mööda tahtsin. Poolfinaalis Tartu Välgu vastu. Esimesel kolmandiku alguses Narva juhtus 3-0. Oli nii. Ja siis tuli Tartu tagant ja võitis 6-3. Viskas 6 väravat kolmandikus. Või oli 3-1, viskas 5 väravat. No igal juhul juhtis sümpaatselt. Praegu on siis teistpidi. Narva on 6-3 taga. 5 minutit mängitud kolmandiku, nii et vaatame, kas Narval on comebacki mõtted peas. No noortel meestel kindlasti, eks ole näha, kus ka vanematel. Sa prõõkin praegu seal. Korraldab. Titovi peale vise mööda. Tšegotov võitleb. Saavad litri. Fursa. Nüüd on aega ka natukene rahustada. Neljakesi praegu ründasid Narvakad viie Vipersi vastu. Et ei ole halb. Minut veel ülekaalu jäänud Vipersi jaoks. Ja nüüd siis tuleb Sillandi. Hea sööt. Natukene nüüd tõmmati peeneks ikka esi täitsa kohe. Ja 2 korda saadi visata ka veel, aga ei saada Šustovist praegu litrit mööda. Ja seal oli 2 meest, olid Ermelandis sinna taha posti tagasi oli litri, kus oli siis Fursa ja Močkevits olid 2 kesi ja ei suutu selle litrit seal ära jagada ja natuke segama üksteist. Ja mõlemad said visata ka vist korda mööda. Jah. Aga ära ei visanud. 45 sekundit jäänud nüüd veel Vipersi ülekaalu. Aga ülekaalu moodi see mäng küll praegu ei ole. Jah, järjekordselt midagi... Ainult Nordic Power Hockey liigale omast, et ülekaalus ollakse surveel. See on, ütleme niimoodi, et selles, ma pigem oleksin seda meelt, et mitte Nordic Power Hockey liiga, vaid selles konkreetses mängus, et selle konkreetse mängu käekiri on ikkagi veel, ma ütleks ka, et meie tavalistest mängudest erine. Aleksandrov praegu tuli jõuga väravale. Harjusid ära Narvakad nüüd vähemuses mängimisega, et said piisavalt harjutada, et nüüd on nagu mängus sees ka neljakesi. Ei ole nii palju mängijad, et viiekesi mängida kogu aeg, saad rohkem puhata. Ja oli pealevise ja oli ka liikumist väravaes, aga praegu läks tabas vissel kedagi, läks väravast mööda. Vasiljev võitleb, Pusakov on seal nurgas, Sillandi. Ei olnud Sillandit, nii. Kurtavoi sai litri, Kurtavoi 1-2 vastu. Jälle siin joonistas, proovis Medvedevist ja nüüd on saab rõõkin üksi läbi. Ja nüüd on saab rõõkin üksi läbi, aga ei, Šumihini kinda tõrje. Päris põnev. Praegu oli nüüd küll, saab rõõkinil oli nüüd 100-0 võimalus Narva sellesse mängu ikka väga konkreetselt sisse tagasi tuua. Aga ei suutnud. Kuigi aga tema on selle loo ajal tegelikult sellised ära jooksed, on väga kenasti suutnud realiseerida. Nii et... Ja läks samamoodi, nagu Robotinski esimesel kolmandikul proovis, või oli see teisel sellist pehmemat, et ootasid ära vaht liiguks natukene ära ja ei saanud litriliselt piisavalt kõrgele. Nüüd pani Robotinski sealt jälle terava nurga, et milline kõrge Titovi poolt oli kõrge keppi, aga kohtunikud praegu mängu ei peatanud. Oli küll kõrge keppi moodi mäng, jah. Jõuab peal. Rongi alla jääb seal. Jõuab. Seda oli näha juba kaugelt. Aga pikka litrit ei tulnud. Ja nüüd sai Fursa kätte jälle seal natuke ülesööt, mis oli praegu. Fursal oli tegelikult ise võimalus see litter väravale panna ja minna reboundi võtma. Aga söötis veel Paulil Sillandile kõrvale. Ja nüüd tõmmatakse. Nüüd tõmbas Manuskin maha Tšegotovi. 2 minutit. Kaks sellist suurt rasket meest. Litrit on mängija takistamise eest. Suuri ja raskeid mehi on siin mängus mitu.
ja Fursa jah, siis seal olukorras andis Paulile kõrvale ja tegelikult Silland ise oli võiks öelda natuke halvemas positsioonis, et ei saanud sealt ühe puutiga visata ja nurk läks natuke käest ära, et Fursa oleks võinud ehk natuke isekam olla antud olukorras. Lahti viske ei saa, Kulakov pääses ikkagi tulema ja nüüd on suht seisva jalaga Lefkovitsi vastu. Aga ei, jäi praegu Litter tale kuidagi jalgadesse kinni. Nii, nüüd on Fursa siis jällegi kaks üksinda põhimõtteliselt tulemas, aga tagantpoolt tuli Busakov suure hooga. Fursa sõitis ümber värava ja oli tegelikult... Sellise vanaaegse, mis ei olnud palju puudu. Mis see vanaaegne tähendab? Ma olen paljudes kordades seda kuulnud räägitavas, aga mis see tähendab? See on soome keelest olema vanaaegne. Ongi no, selline, aru, kus sa ümber värava teed selle tiiru. Ma tean, aga millest see tuleb? Millest see vanaaegne tuleb? Seletage mulle see ära. Kas vanasti tehti niimoodi kogu aeg või? Järgelikult. Selge. Ma ei ole väga vana, ma nii täpselt ei tea. Selge. Sellepärast ma küsisin, äkki tead. Paul Sillandi pealevise teine. Ja aga ei Šustov on täna mängumees. Šustov on täna mängumees ja hoiab Narvat siin ikkagi püsti. Fursa ette sinna värava rauda. Ja tempo on jälle tõusnud. Jah, Lefkovic viskab vastu otse Titovit. Ja nüüd pääsevad siis kolmekesi tulema, aga jõuavad Vipers tagasi. Peale vise ette nurka proovis, kes see oli, Kulakov või kes see oli, või Titov. Uskumatult palju tehakse sellised asju, mida... Korovikov! Tegelikult ei tohiks nagu just kui teha, et Lefkovicid ka vastu esimest meest. Ja ülekaalus vastu esimest meest ja peaaegu, et vastane saab üksi läbi pärast seda. Ja vigasid on, et kui alguses väga palju vigasid ei olnud, siis nüüd on need vigasid hakkanud nagu sisse lipsama üks jagu, aga see ilmselt ka näitab seda emotsiooni, mis selles mängus on, et selline distsipliin on nagu kadunud, et distsipliini ei ole ei siis sellises individuaalses mängus kui ka sellises meeskondlikus mängus, et natukene nagu pea jääb siia pingi peale selleks ajaks, kui mehed väljakule lähevad nii. Juba praatjats. Ei saa litrit sügavale. Nevzorov võttis litri vahelt ära. Ja praegu üldse ei tahtnud litter koostööd teha. Nüüd siis... Ja siit tuli pähe sõitmises, tundub, et Vassiljevile karistus või küünonukiga ründamise eest või... Aha. No igatahes karistus. Ja saab 10 minutit nendele ka sealt otsa tõenäoliselt. Kõik need, kui me juba siin soome keeles vanhanaigastest hakkasime rääkima, siis kuumakalled, ehk siis kuumad kalled, nagu soomlased ütlevad, on praeguseks nagu üks teise järel nagu boksi saadetud. Nii et kaks tükki on neist täitsa minema saadetud. Nüüd siis sai üks Narva mängija veel. Ja tundub, et rohkem midagi selle keppi viskamise ja löömise ja provuuritsemise eest midagi juurde ei antud. Et... No ei tea, seda tabloo peale ei näe ja ega me ei... Ei, seda peaks rääm... nägema ikka, 10 minutit peaks selle täpina sinna tekkima kuskile vähemalt, aga rahvast ei ole just liiga palju, aga rahvast ei väelt sellegi poolest, nad ei ole rahul. Hetkel mitte millegi ka. Jah, sellepärast, et kõik ümberringi on nende vastu, tahavad neile halba. Korovikovi peale vise, üle värava. Fursa. Nüüd siis üks Narva mängija pääsis välja, et Narva on nüüd neljakesi viie vastu. Aleksandrov võitleb seal Fursa vastu, aga ei saa litrit kätte. Nüüd sõideti uuesti seina. Sillandi sõideti seina. Eelkord sõideti seina. Nüüd on juba need kaks korda vähemalt olnud selline olukord, kus... Aga praegu on kohtunikud andeks andnud need situatsioonid. Ei taha enam kohtunikud anda karistusi, aga... Jah. Kulakov. Jälle 1-0 vastu tuleb. Porovikov on tagasi, aga Kulakovi kiirus oli parem. Siiski peale viskeni ei jõudnud. Viskab litri koju tagasi. Juba Bratjats, kuuekesi jääl, Vipers võtab 2 minutit. Tule taevas appi, ütleks praegu Andrus Ansip. Võibolla ütlebki, vaatab Brüsselis mängu ja ütleb niimoodi. Koos Indrek Tavandiga. Igal juhul 2 minutit Vipersile. Minut aega mängitakse 4-4 vastu ja siis minut aega on Narval ülekaal.
ka treeneritele on natukene konspektid segamini. Ma arvan, et treenerid mõtlevad täpselt sama asja, et mis nüüd võimub. Ja Novikov saadetakse karistus istuma, mitte just kõige noorem mängumees. Vaatame, kuidas 4-4 Narval välja tuleb. Saavad litri, oli juba praktiliselt vahet läbi tulemas, aga said siiski litri endale Nevzorov. Nevzorov praegu suudab litri lükata Titovile. Titov hoiab seda nüüd seal värava taga. Tuuga mängis talle päris lähedal, aga siiski suutis olukorrast välja tulla. Nevzorov on nüüd sinise joone peal, Bogdanovi kohe peal. Sööt läks seal hüppesse viimasel hetkel ja ei saanud kätte Titov uuesti. Oli sööd sinna värava ette, aga Patrusev ei saanud litrile pihta. Nüüd Patrusev kaitsemängija tõmbab seal Tuugo Kohvile. Hoiab litrit. 4-4 vastu mäng käib, aga täiesti surve all on Vipers praegu. Pusakov, Titov. Tühja peale sööd ja ära tõi Šumihin. Uskumatu tõrje järjekordselt. Šumihin tassib, reaalselt tassib. Pikk liter. Ja võeti ikkagi ära. Aga vahetada ei lubata Vipersin, sellepärast, et pika litri järel vahetada ei tohi. Ja nüüd siis lahti vise Narva ründetsoonis, ehk Vipersi kaitsetsoonis ja Vassiljev on platsil tagasi. Bravuuritsemise eest on tõesti pikemat karistust ei saanud. Vassiljev kohe ka väljakule. Nüüd on siis minut aega, 58 sekundit on Narval aega seda Vipersit nagu tõsise surve alla panna. Et kui praegu on Vipers niisama surve all, siis seisuliselt on kolm väravat vahet, siis kui nüüd ära lüüakse, siis on ikkagi surve juba hoopis teine. Vassiljev, mööda. Aleksandrov siiski suutis joont kaitsta ja Litter jäi tsooni, aga nüüd Tuuga Eesti mängis praegu lähedale Saprõkinile ja sai ka Litteri kättega tsoonist välja ei suuda toimetada. Jälle on hästi lähedal, aga nüüd Saprõkin tegi endale ruumi. Väga hästi keerutas ennast sinna vahele, aga... Juba Bratjats, aga ei pääse läbi, Aleksandrov on piisavalt. Väga hästi, Aleksandrovi poolt mängitud, et ei läinud ka liiga kõvasti seda meest mängima, et ei saanud seal just kui litrite mängijad hakkistamist. Lihtsalt oli õige koha peal, Vassiljev tuleb. Tšegotov tema vastu. Fursa said litritsoonist välja kamba peale. Nii, kohe. 9-8-7 sekundit on jäänud ja on Vipers viieksi tagasi Novikova platsi peal. Ja siis jätkub 5-5, Saprõkin. Nii, Vipers on viies mänge väljakul. Kulakov natuke alvasti, aga ei saa litrit. Ja nüüd jälle sealt Rabotinski proovib. Ta kohe proovib sealt terava nurgalt. Meeldib sealt sätida seda litrit. Ja vist on midagi on ooajal ära ka löönud, aga nüüd lõid ära. Nüüd siis on jäänud 8 minutit kopikat peale ja praegu on mäng on saanud võib-olla natukene uue pöörde. 4-6. Ütleme nii, et Vipersile on pakutud siin, pakuti päris palju võimalus see mäng nüüd suhteliselt kindlalt enda kasus kallutada, aga seda nad ei teinud ja nüüd on seis siis 6-4, et kaks väravat ja 8 minutit ja time out, Toivo Suursoovutab time outi ja loeb Mester sõnad peale, et on kaasa läinud. On kaasa läinud. Vipers on kaasa läinud sellele Narvale sobiva sellise närvilise mänguga. Nad on nagu oma nagu kaitseformatsioonid ja kõik asjad on nagu ära unustanud. On läinud kaasa sellise jooksmise ja rabistamisega ja see on see, mis on praegu vesi Narva veskile. Ja see mäng ju teatavasti on see, et Narva mängustiil on selline, et vahet ei ole palju te meile väravaid lööte. Me lööme ikka ühe või kaks rohkem aina. Praeguseks on lastud endale lüüa Narva poolt vaadatuna 6 tükki, aga ise on löödud 4 ja selles kolmandikus, kui ma nüüd väga mööda ei pane, siis Narva juhib 2-0. Ja rahvas elavneb ja mäng on saanud uue hingamise, Narva on saanud uue hingamise, et siin saab veel hokit näha. Jah, et Vipers on võib-olla natuke liiga rahulikud, just kui siis arvasid, et see mäng oli juba kindel, et mehed enam ei võitle nii kõvasti kui ehk peaks.
pigem on minu arust on just see, et nende selline nagu see, see mis mängu alguses töötas, see on nagu mõranema hakanud, et nende selline lõksu trappide tegemised asjad on nagu praegu hakanud nagu nii-öelda siis läbi andma ja Sumi tassib, Sumi on see, kes seda meeskonda praeguseks püsti peab. Ja ta oli püsi kiiver peas üldse täna kõige. Jah. Teipi vaja. Teipi või kiivri vähe kinni. Noh, okis ju on nii, et kui kuskit midagi natuke logiseb, siis tõmbad teibiga kinni. Üks Narva mängija või üks Vipersi mängija on puudu. Levkovic saadetakse väljakule, selle eest vahetatakse lahti viskaja välja. Ljuba praetetakse lahti viskaja. Ja rahvast ei ole palju, aga äält suudavad teha küll. Kulakov värava taga seal keerutab ja pööritab. Levkovic kaotas hoki keppi, aga suutis selle siiski kätte saada. Kõrta või hästi toimetus situatsioonist välja visand pikaks, vaid sellise just paraja. Saab prüükin. Saavad nad neid litreid läbi, no. Saavad. Ja praegu on Vipersil natukene selline ütleme nii, et rahutu olukord, et kõik, mis Narva teeb, näeb välja selline ohtliku, et kuidagi tõenäoliselt iga vise, kui su Mihin nii kindadana ei oleks, siis oleks iga vise ka selline. Ja. Näeks välja, et võib iga ette väravasse minna. Ja, aga kui sa nüüd meelde korra tuletad, siis milles see mäng tegelikult nagu pöörde momenti sai? Šustovi või väljatulekust, tõenäo. Ehk et toodi, see kogemus toodi väravasse, nüüd oli kursale ette. Jaa, viskas mööda. No hakka või uskuma, et need karistused, mis siin Linn ja Bogdanov endale korraldasid need lollused, et need äratasid meeskonna ülesse. Seda ütleme nii, et... Seda, no igal juhul mäng on muutunud pärast nende lahkumist. See on nagu minu meelest nagu selge. Päev selge on see, et Narva on nagu saanud sellise positiivse toonuse ja on suutnud paar väravat visata ja asi on nagu täiesti nagu teises võtmes. Jälle kellegi varu osad, aga see on hoopis katki nokki kepp. Ja pikk litter, aga kohturik muutis meelt ja lahtumise kestsoonis. Kuus pool minutit jäänud aega. Vipers peab kannatama ja Narval on veel võimalus siia mängu tagasi tulla. Ja Vipers peab targalt mängima, et neil ei ole nagu vaja siin nagu siukest ülejooksmist harjutada, et pigem teha sellist, proovida sellist natuke kindlamat mängu, targemat mängu. Vasiljev pani praegu litri terama nurgalt väravale, aga ei saa tsoonist välja, no nüüd saadi tsoonist välja. Vahetused, lühikesed vahetused, see on praegu Vipersi mäng, lühike vahetus, jälle rivid kokku, ja ei lase vastast keskele, surutakse äärde nurkadesse, pikka litrit ei võetud. Ei tulnud praegu, jah. No ei tulnud. Täpselt see mäng, mida praegu peab Vipers mängima. Narva siis jällegi peab praegu suutma litrit väravale toimetada iga vahendiga, võibolla mitte nii palju surfatesid läbi saama, vaid nii nagu ta praegu läheb hästi tegelikult individuaalne, aga noh, jah. Vedased lihtsalt tagas sai peale vise Patrusevi poolt sinise joone pealt, aga Sumihin nägi ja püüdis. Natuke rohkem kui 5 minutit. 5 minutit 24 sekundit. Kolmandikku mängida. Jällegi lahti viske võitnud Arvale. Levkovic siiski suudab selle litri ja mängida ja läheb väravale peale, nii et ei saa. Väga hästi mängitud Levkovici poolt. Kas nüüd meelega või hea meelega, aga hästi tuli välja. Ja jälle vahelt lõikes praegu luges mängu hästi ja suutis Kulakovi söödu vahelt lõigata. Mama Tšano võttis praegu Kulakovit litri ära, rahustas mängu ilusasti maha Fursale sööta, aga Fursa ei suuda litri tsoonist välja panna. Kulakov läks kohe Mama Tšanovit karistama selle eest ja iga litri peremeheks. Ei saa litrit endiselt soonist välja, no nüüd tõmmati siis maha ja 2 minutit tuleb jälle. Ja nüüd Kulakov teeb siis üksed liigutusi, mida jälle ei ole vaja teha. Ja.
No Narva mängijatel ikkagi kuppel ei püsi. Nii nagu peaks. Aga Vipers siis mõttes maha, et mehed on... Suudavad mängida enne, laulikult teha oma asja. On peal külmad hoidnud. Titov surve alla kohe. Tšegotov ei saanud litrit sügavale. Narva sai selle sealt kätte ja nüüd kohe on väga praegu oli. Paul mängis nüüd... Ja... Ei olnud litter väravas. Kas postis käis litter? Postis käis kindlasti litter. Tšegotov rahustab. Ja nüüd siis... Ja mitte... Ja nüüd viskas ära. Tšegotov just kui juba tegi nagu sellise asja, mida oleks oodanud, aga mitte niimoodi. Ja 5-6 Narva poolt vaadatuna. Natuke rohkem kui 4 minutit. Kõik on lahti. Mitte ükski ots ei ole veel kinni pandud. Tšegotov oma kogemuse pealt praegu suutis sellest olukorrast tegelikult välja tulla, aga mida ta ei lugenud seda, et Vassiljev teda endiselt taga ajab. See litri kättesaamine oli küll natukene selline raiumise liigutuse moodi. Sealt võibolla hea tahtmise juures oleks võinud vasta käsi löömise eest 2 minutit võtta. Aga läks teistmoodi, läks niimoodi, et ta sai litri kätte ja pani selle Sumihinile, kes on täna super hästi seisnud, samasse ülemisse esimesse nurka, kuhu esimese ära viskas Bogdana. Nii et nüüd on... Ütleme nii, et jah, see kohtub ei otsinud seda varjupaika sealt enda värava tagant ei liikunud. Pärast sellist momenti tuleb kaitsemängija peab endale selle aja tekitama sellega, et jalad paneb tööle ja liigub siis enda värava taha, mida saab kasutada siis just kui kattana. Või siis välja, aga ta ei teinud ka seda, ta jätsi nagu jala seisma. Ljuba Bratitsi peale vise. Uuesti Ljuba Bratitsi käes litter. Kursa, Ljuba Bratitsi. No nüüd on natuke võimalis veel. Minut aega on veel ülekaalu. Novikov taga käe peale kehvasti tuli. Ei olnud väga palju litriga peale hakata. Pani selle mööda porte äärt Porovikovile, kes on värava taga. Ljuba Bratitsi Porovikov omavahel sätivad seal. Novikov. Sinise joone peal on Levkovic. Sai litri ja nüüd sai ka esimesest mängijast mööda, aga väravaht oli tee peal ees. Šustov on mängumees. Kõva võitlus käib. Saavad praegu Porovikov ja Ljuba Bratitsi litri kätte. Ja Ljuba Bratitsi uuesti. Teeb endale ruumi. Söödab keskele Novikovile. Ei tea, kas tahtis niimoodi. Hästi tuli välja. Ja nüüd oli võimalus. Sai reboundi Porovikov proovida, aga ei läinud. Šustov jätkuvalt suudab ette jääda ja nüüd Levkovic. Ja nüüd on Narva viiekesi. 2 minutit, 40 sekundit. Nüüd hakatakse survet tegema. Jäeti Porovikov praegu üksinda. Ei olnud mitte midagi teha, viskas litri pikaks. Vahetusse minna ei saa. Nii käidi vist enne ära, nii et jõuti enne ära käia. Selles mõttes läks hästi. Sillandi, Fursa, Mamatšanov, Tšegotov, Porovikov on siis need mehed, kes nüüd kastaneid tulest püüavad välja tuua. Ja Titov, Kusakov, Vassiljev, Aleksandrov ja Manuskin on siis jällegi need, kes oli pealevise kohe kiirelt. Ei saanud Sumihin litrit nurka ära lükata. Pik litter. Ja see litter veel reboundis tundus, et põrkas vastu Porovikovi, mis siis omakord oli veel nagu pealevise ja oli päris ohtlikult seal värava ees. Ja ei ellu sinna värava ette, jah. Ja praegu need sekundid on kuluva taga aeglaselt Vipersi jaoks. Mamatšanov ja Titov vastamisi. Ja võidab lahti viske Titov ja oli seal Pusakov olemas, aga liiga terav oli see litter tuli ja ei saanud Pusakov litrile pihta. Fursa, nüüd on vaja litrit hoida. Nüüd siis oli vaja tegelikult, no said Mamatšanov ja Fursa litri kätte, aga ei. Tšegotov. Patrushev on see mees, kes litri sügavale tõi. Vassiljev värava taga. Vassiljev lõi viienda värava. On ohtlik, igal juhul ohtlik mängumees. Tšegotov nüüd. Praegu klaarib.
praegu klaarib. Viimased kaks minutit algasid, aga ei. Kusakov. Ja sööt värava ette. Ei õnnestunud. Olid seal mingid puuted. Ja ei lähe vikaks liter. Ei lähe vikaks. Selles mõttes vedas praegu Vipersil. Hea väljavise oli. Nüüd on keskel olemas Kusakov. Näed, lästi jällegi kesket läbi. Kaitsate ja oi, kui vastik pealevise tuli Vassiljevi poolt. Said, ei saanud Litvitsaanist välja. Mamatsanov, nüüd on aega. Fursa, Mamatsanov. Tuugo, ei ole Tuugo. See on siis Motskevitsus, pääseb läbi. Ja terava nurgad pani kohtunikule praegu. Litriga, nüüd on... Ai, praegu oli... Isenesest kavalalt noored mängisid. Ja mängisid nii hästi, et Šuštov oli... Ei jõudnud liikuda. Seisis seal ees postis. Ja. Viimane minut on alanud, 50 sekundit. Kurtavoi ei saa praegu. Ei saanud praegu, ei suutnud sööta. Oleks pead kinda peale proovima litri sügavale panna, aga proovisid natuke liiga peeneks ajada. Kulakov tuleb läbi. Ja nüüd siis... Ja ise sõidab postile otsa ja... Värava paigast ära. Läheb tsoonist välja. Ja muidugi kohtuniku käest minnakse küsima, et miks kahte minutit ei olnud. Aga noh, tegelikult ei olnud. Tegelikult sõitis lihtsalt selle värava tagumise raua otsa. Kulakov sai aru, et ei ole kahte minutit. Tema ei nõua, küll aga nõuavad sõbrad. 33 sekundit. Nüüd ilmselt tuleb Šuštov ära ja Narva on viiekesi. Või siis kuuekesi, vabandust. Ja Narva võtab time outi. Aga tuleb lahti vise kesksooni. Survestatakse korralikult seda meie Soome kohtuniku. Ja ei ole lihtne tööpäev teile. Kohtuniku töö ei ole lihtne, ma ütlen teile. Kohtuniku töö ei ole lihtne. Meie siin tribüünide peal oleme need, kus kõike näevad, teavad, mängijad, kõike teavad, näevad. Kohtunikud, need on nüüd tainapead, need ei näe ju midagi. Tegelikult on kohtuniku töö väga raske. Murd osa sekundi juures tuleb langetada väga olulisi otsuseid ja ma arvan, et sellise tulisusega mängu juures nagu täna on tegelikult kohtunikud väga hästi hakkama saanud. Nii et lahti ise toodi kestsooni, kuna Kulakov oli see mees, kes sõitis värava paigast ära. Šuštov võetakse ikkagi välja. Narva on kuuekesi ja Tartu, kui siis... Vipersi pool on siis viiekesi, Fursa, Sillandi, Mamatsanov, Novikov ja Levkovic on need mehed, kellele siis Toivo Suurso on 33 sekundit usaldanud vastu pidada. Narva poole pealt Kulakov, Kusakov, Vassiljev, Nevzorov, ei, Saprõkin, Titov ja aga lahti viske võit ja said litri kesksooni. Fursa, ei, jõudis ikkagi Narva kaitse esimesena. Kulakov. Pusakov pealevise tõrjub. 20 sekundit. Nüüd mäng on Narva ründetsoonis. Nurgas said välja litri. Titovi pealevise. Praegu Novikov oli see mees, kes pani enda keha likku selleks, et ei läheks. 2 minutit. 6 sekundit on jäänud. Tõmmati praegu jalad alt ära. Huhuh. 6 sekundit. 6-5. Vipers juhib. Vipers võtab 2 minutit. Värava vahti enam ei ole. Eks siis 6 sekundit käib mäng 6-4 vastu. Kõige tähtsam lahti vise selles mängus. Kõige tähtsam lahti vise sellel hooajal. Lahti viset läheb võtma, kes? Sillandi tuleb välja. Ljubobratets, Fursa, Levkovic, Tšegotov. Mamatsanov saadetakse ka minema. Ja Fursa läheb lahti viskele. Ja Titov on siis need mehed, kes nüüd selle asja siin ära klaarivad. Püüavad tõmmata siia Patrusevile, et Patrusev saaks kohe. Vahetatakse Fursa välja sellepärast, et ei meeldinud, kuidas Vipersi mängijad seisid lahti viskel. Lahti viske võitsid, Patrusev peale vise, aga ei saanud. Ei saanud litrit väravale. Kelle ei pandud tööle. See tuleb praegu. Kella ei pandud tööle. Konkreetselt kella ei pandud tööle. Narvas töötab asi. Narvas töötab konveier Narva kasuks.
aga Vipers on võitnud selle mängu 6-5, tuline mäng, aga mina lähen nüüd medaleid jagama. Kevin, lõpeta. No hea, mis ma ikka ütlen. Tuline mäng. Ja Vipers vääris seda võitu, suutsid ja pea külmana hoida ja tegid, kannatasid ära lõpuni müts mahaga nooremate Narva mängijate ees, kes tõsiselt Kusakovid ja kompani, kes Nevzorovid, kes võitlesid väga, väga innukalt lõpuni välja. Ja nüüd hakkame siis medalid ka jagama ja järgmine nädalavahetus algab siis finaalseeria, kus kohtuvad Tartu Kalev Välk ja Viiking. Esimene mäng on laupäeval Tallinnas, kella aega öelda ei oska, aga laupäeval see mäng on ja Delfi TV seda mängu ka üle kannab. Ja mehed nüüd siin tundub, et peale mängu ikkagi suudavad spordimehelikult üksteist õnnitleda ja saavad varsti medalid kaela. Aga hakkame vaikselt lõpetama. Selline mäng, väga siukene ebatavaline medalimäng, aga nii ta on. Aitäh minu poolt ja kohtumiseni laupäeval.
On. Mängisite mängu väga raskeks. Algusel ilus, läksite suuresti juhtima, 6-2 juhtisite ja siis lasite Narva endale päris lähedale. Et mis juhtus? Juhtus see, et ei võtnud ennast kokku. Mõtlesime, et noh, nii kergesti tuleb, et nüüd lähme edasi ja võidame, aga noh, nad suudavad ju visata väravat ükskõik, kas nad on vähemuses või ülekaal. Et see raske nendega mängida on. Absoluutselt. Kas üks pöördemomente, mis selles mängus oli, oli see, kui nad tegid väravavahtide vahetuse? Et esimesele väravahile Rovdale läksid teie poolt väravat suht lihtsalt. Ja nii kui siis see kogenud Šustov väravasse tuli, siis kuidagi moodi sai nagu lukk ette. Et kas teil tekis endal mingi tunne või see lihtsalt oli selline, noh, õnn oli uuel väravahil kaasas? Ma arvan, kindlasti õnn oli. Sellepärast meil nii palju oli 1-0 või 2, tähendab 2-2-2 või 2-1 ja kõik viskavad ja ei lähe sisse ja ma ei tea, mis juhtus. Mis maagiline väravaht see veel on seal. Aga teie enda väravaht, siis Šumihin tegelikult tassis ka, ütleme niimoodi, et Narval ju võimalusi oli. Võimalusi nad suutsid palju luua, aga Šumi tassis. Et Šumile, ma arvan, peate tegema kõvad aplausid nüüd, kui riietusruumi lähete. Ja tema kindlasti võttis selle mängu enda kätte ja ma ei tea, ta tegi, minu arust ta tegi 90% praegu tööd. Ma olen sama meelt. Ja teine, mis pöörde moment oli see, kui mõned Narva mängijad hakkasid natukene lolli mängima, hakkasid selliseid karistusi võtma, kaks mängijat said mängu lõpuni, et kas see tekitas teis? Mulle meeldis see, et teie nagu suutsite rahulikuks jääda, jätkasite nagu oma mängu nii hästi valvasti, kui see parasugu välja tuli, aga kas see tekitas teis mingisuguse sellise nagu hea tunde, et me oleme selle mängu peremehed või kuidas teile nagu tundus? Esiteks Toivole suur tänu, kes meile ütles, et me ei vastaks nendele provokatsioonidele, et nagu oli näha, et eelmistes mängus veel keegi vastas, nüüd oli võibse rahulik, et keegi ei löönud tagasi ja no muidugi oli kergem mängida, kui Linja Bogdanov läksid ära, sest nemad ülekaalust mängivad väga hästi, et lootsimegi selle peale, et nad hakkavadki niimoodi tegema ja juhtuski nii. Igal juhul, Anton, palju õnne teile, te olite põhiturniiri neljandad, nüüd võitsite medali, esimene hooaeg Vipersi jaoks ikkagi suhteliselt noor meeskond, nii et palju õnne teile ja nautige nüüd siis seda hilisõhtust tagasi sõitu. Aitäh teile! Aga aitäh! Meil siit Narvas siis nüüd tänaseks lõpetame. Pronksmedalid said kaela Vipersile antud, oli väga huvitav mäng ja järgmine nädal, järgmine laupäev, kellaaeg ma veel öelda ei oska, aga Tallinna Stondirabas on siis esimene finaal, kus oma vahel lähevad kokku Tartu Kalev Välk ja Tallinna HC Viking, nii et tere tulemast jäähalli või siis jälgige mängi Delfi vahendusel. Aitäh!